Buat Bapak Hasan Botak, buat Bapak RT Jaya. Buat Bapak Jali yang punya depan. Buat Bapak Mayu. Surabaya berluka-luka. Buat Bapak Hasan Botak. Lagi wamani Surabaya berrupa-rupa. Bola aduh sayang. Makasih banyak. Kalau Cabang Jaya gak bisa lupa. Buat Bang Jaya, makasih. Buat Bapak RT Jaya, Bapak Makmur, saya lupa, tak bisa lupa. Buat Bapak Mayu, suruh lupa, tak bisa lupa Bapak Mayu. Lupa sebentar di waktu tidur. Buat Bos Yanto yang punya komplek Garuda. Asal kabar menjadi benang Bapak Hasan. Bapak Hasan Botak, rombongan Elang Buddha. Kalau buat Bapak Mayu ada kali. Sudah dilepas Pak Mayu, jangan dikenal. Sudah dilepas jangan dikenal. Sudah jadi di orang lain. Buat Bos Yanto, Bang Jaya, Loh, Warung Bapak Mayu. Loh. Loh. Kalau beli padi sepanjang kali. Buat Bapak Haji Ali yang punya depan. Buat Teh Anita. Hati saya bingung pada layangan. Setiap hari. Lo. Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofyan yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita drama rumah tangga atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak Madi Tosi meminta cerita yang berjudul Ibu-Ibu Pada Yayasan. Dengan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat, ibu-ibu kumpul pada yayasan. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, menemparkan di mena pentas yang kami tampil. Marilah kita ikuti dari awal hingga akhir. Kalau Gua digerebek. Setan. Kata dia sama gua kuda lumping. Ya! Jangan pada senyum. Gua tajongin satu persatu setruk. Waduh. Aduh. Siapa? Ini siapa, Dok? Tukang keromong. Gua keluar mukanya ditekuk. Alexander. Alexander apa? Bang Alek panggilannya. Si Alek. Iya. Oh, penjaga Sangrila ya. Kalau ngeliat gua kemaluan dia, Dok. Kenapa emang? Apa jagung gua sekintal nggak dibayar? Orangnya mas sohor. Atau orang dibuka. Malam tahun baru acara bakar jagung. Nggak tahu jagungnya boleh utang. Maksud hati memeluk gunung, tapi tangan kagak kesampean. Pikiran lagi bingung. Tiap hari nggak punya beginian. Apa itu? Apaan itu? Cuan. Oh, si Cuan tukang suling dia mah. Kalau tukang suling mah bukan Sri Cuan. Oh, waduh. Rezeki. Awas inyan lu ngeliat gua gamparin lu. Apa lo melotot aja sama gua? Terima kasih, Dok. Apa cepek? Mata lu hijau. Haji Ali, terima Haji Ali. Iya, jangan bodoh. Semoga sehat selalu. Amin. Diberi kesehatan keluarganya, Dok. Iya. Beserta panjak sinar terang, semua pada sehat. Iya. Iya, gua mah nggak apa-apa tukang keromong gempor juga. Jangan ketawa lo. Gua gampar pindah ke gang geledek. Kemarin bukan main di tinju saudara. Siapa? Rajin banyaknya rajin. Di tinju saudara aja. Kalau tukang suling mah bukan Srituan. Siapa? Beli kado di dalam kota. Artinya tuh. Si Dodo botak. Domelin Bang Hasan. Apa? Lu belum tahu kehidupan gua sekarang menyandiri. Waduh, menyandiri. Masak sendiri. Masak sendiri. Makan sendiri. Makan sendiri kayak angka 1 aja. Kayak angka 1. Iya. Ketidur-tidur sendiri gua. Bangun? Bangun mau berdua. Berdua sama siapa? Ini. Siapa itu? Tang tolang nangka. Gendangin apa? Oke, gua gamparin. Kawinan bapak. Iya ilah begitu kenapa legit gua. Gua jadi betah. Poe Selasa. Tabeja beja. Kayak Gatot Gaca gua joget. Kayak jeruk panding aja. Gatot Gaca. Mata melotot nggak bisa baca. Yang rajin oke mukul gendangnya. Itu 70. Gua kasih bonus lo nasi goreng campur. Campur apa itu? Campur pasir. Dia mah doyan loh campur pasir juga. Ya, tukang bikin rumah sebenarnya. Kenapa? Iya, iya. Dia mah doyan. Iya, benar. Jadi gua sekarang kalau ketemu kawan dipanggilnya duren dimakan toke. Apa artinya tuh? Duda keren kantongnya bokeh. Ya. Tukang gendang mah duren sawit. Apa artinya lagi tuh? Duda keren banyak duit. Oh. Pimpinan itu Uki Karera. Nanyain rokok apa? Udah ketahuan rokok gue diambilin. Kalau tukang gambang mah beli duren bawa bini. Pulangnya ke Cibinong ke Jalan Trisakti. Apa artinya lagi? Duda keren namanya Bang Joni, pimpinan Lenong Anita Nagasakti. Panjang amat gue ribet nyebutnya. Tukang gembok. Peongap gua. Beda sama tukang suling mah. Apa itu? Duren dimakan katak. Apa artinya? Duda keren palanya botak. Oh, waduh benar. Begitu gua nyebut tukang gambang keluar. Apa? Lu mau apa? Wah, itu bapaknya itu mah. Mana? Bapaknya dikasih. Kemudian orang jangan gontangin. Si Anita mau bunga bingkisan ke gua. Cuma dia ngomong katanya gua suruh joget goyang Kerawang. Ya gua bisa aja emang keturunan gua Kerawang. Dari tadi begitu. Lagi mulai. Coba. Setan. Kata gua daun pulus. Mata lu nggak kedip-kedip, Inyan. Jadi gue besok beli perabotan nih. Oh, perabotan Leno. Perabotan cokek. Gue punya grup sekarang mainnya. Oh, grup ini. Grup Bambang. Bukan grup, ada nama sinarnya sama. Iya, sinar bacot. Gua kantongin dulu. Sinar miring. Gili miring itu mah. Terima kasih Anita. Kalau mau tambahin. Lu tahu dong si Anita orang mana? Ah. Orang Selepajang. Si Anita masih itu. Oh iya. Ya tong. Duk pak tuh. Dang. Duk. Ih, kan mulut. Terima kasih Tong. Semoga mamanya sehat Tong ya. Banyak rezeki. Waduh iya kawan gue ini. Oh iya. Kumpulin sama gua. Terima kasih dari anggota PKLB. Pencinta kesenian Lenong Betawi yang dikoordinator langsung Bapak Lancek. Kemana kali orangnya remjada? Gua kantongin dulu nih sama gua nih, ya ribet. Jagoan, jangan ngeliatin gua. Nggak ada tandingannya. Ada. Nggak ada, paling gua kalahnya sama bini. Yang udah gak udah gua. Kenapa? Pulang main dari Ranca Kebo. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh, matahari mencorot baru sampai. Jauh. Ih, jauh. Belebak. Mantan bini gua ke dapur. Nyeduh kopi. Bukan. Ngapain? Pala gua gede sama lupang batu. Enak tuh. Enak apanya orang darah mancer. Tapi gua nggak nangis, gua jagoan. Iya benar. Batu aja gua telan. Batu kolar. Batu es. Atau kololodan gua makan batu kolar. Gimana nangisnya jagoan? Enggak. Berkawan sama si Ceple berikut naungannya Bang Bose. Kawan dari merah-merah kalau laksana kabel nggak pernah konslet. Jangan lagi pertengkaran. Salah paham sedikit pun nggak ada. Ah, baik kalau saya cerita bukan wayangku. Diomong juga bukan gambang keromong. Belum samper pendekawan mat ceple. Periksa pendapat apa jadi. Guru minum gedong sawah. Sayang sayang, kali ini kami kepadamu. Guru minum gedong sawah. Sayang sayang, kali ini kami kepadamu. Hati saya bingung segalanya. Hati bingung segalanya. Jadi menangis setiap hari. Jali-jali jaga ini lagunya. Jali-jali ini lagunya. Saya menyanyi sama kawannya. Cukup. Kalau laksana menghitung nggak ada yang ganjil. Ah, samper kawan maceple apa jadi? Udah, PA. Lu kira gua maling ayam? Ya ada. Tukang rampok saptera. Siapa dok? Uki Karera. Uki Karera. Iya. Rem dadah. Diimbat marah-marah. Maceple asli anak dari Celincing, pakai baju nggak pernah dikancing. Ini malah pikiran Maceple lagi mungsang mangsing. Mikirin bini di rumah sakit kencing. Jejengkolan kali. Banyakan jengkol. Jejengkolan kali. Gara-gara ditagih yayasan sakit kencing. Ini si Pak Udi Tosi Kumis nih. Minta ceritanya yayasan. Kenapa emang? Atau kebenaran dok, emang bini gue rajin sekolah. Emang? Nah, iya orang Bagus tuh. Bo, temennya banyak dok. Waduh. Ih, Sekolah apa? ah, gua bingung sekolah bau bukunya kecil sih. Kan bukunya kecil. Segini. Ayo. Kecil dok bukunya. Iya. Ah, bacaannya apa itu? Apa? Bini gua kan namanya si Mina. Mina. Tetangga gua banyak. Oh Mina Rahayu ya. Pemina, Pemina, kita sekolah yuk. Loh, gua bingung. Tuh, yuk. Tuh. Kemana itu orang? Dia jeblung ke kolam. Oh, ponakan dok. Oh iya benar. Iya. Samperin dok. Samperin, Oh samperin. iya dah. Tuh. Aku mau malu bini gua sekolah. PKLB. Ini buat bayar yayasan. Dok, Hah? temen gua Bang Kumis mesen katanya ini buat bayar yayasan. Bagus. Ya tuh ya bagus, emang ada tambahnya. Tapi setoran besok Senin 270. Ayo. Lah ibu-ibu pada tertawa, Bu. Orang sini mah kagak ada. Dok, Bu, ibu-ibunya. Waduh. Bu, nggak ada yang mau sekolah yayasan. Iya. Bu. Ya Bu ya. Nggak ada, Bu. Ada tak banyak. Ih, yang no, yang katanya saya ngambil, katanya no. Ibu nunjuk saya ngambil, angkat tangan. Iya, makasih dah buat Bang Kumis. Iya. Buat PKLB Bersatu. Iya. Kantongin dulu, kurangnya masih banyak ini. Iya. Kawan banyak dok. Iya benar. Yang namanya di kampung radiator nih. Iya. Kapling bawah. Yang pesta kumisnya sama tuh. Benar. Tuh. Bapak Udi Tosi Kumis orang bijak. Iya. Tuh. Tuh. Waduh, siapa ini? Mandor Waduh, Darmat. Ponakan juga dok. Iya. Mandor Darmat. Iya benar. Iya PKLB. PLKB. Woi, bagi batu. Masa dia jagoan ngerokok sebatang? Rokok. Iya, Bos. Woi, Dormat. Oh iya, Bang Adul, itu namanya gue yayasan juga. Adul. Makasih. Biarin lah, kumpulin dok. Iya. Kata gua Mandor Narmat ngasih duitnya biru-biru gocapan kali. Woi Dormat, atau masa 2000? Atau cukup dari mana? Tuh. No bosku dulu. Iya benar. Gua tahu. Aduh, Bunda Marsini ya. Terima kasih Bunda Marsini, Bang Jeffrey. Lu, lu, monyet, bagaimana lu? Anak juga emaknya lain, bapaknya lain. Tuh. Atau masa saudara gua kayak cecek? Oh iya. Waduh, benar. Masa ada kayak cecek? Oh enggak. Enggak mau, Bang Kumis. Enggak mau, Bang Kumis. Enggak, oh, ada kayak cecek. Buat Bang Kumis, buat bosku yang dari Kayu Besar, Bunda Marsini, Bang Nam Jepri, baru juga 600 masih kurang banyak. Modal ikan. Ya masa gua jagoan dagang ikan. Iya. Banyak kawan dok. Yang namanya kawan apalagi bunda dok. Ada mandor nisur dok. Iya. Nggak. Aduh. Tanya awal. Ada juga no. Iya. Menurut camat udah pulang tadi. Iya. Tuh Bunda Iti, no, Bunda Santi, semua bunda banyak no. Kawan. Rezeki dari kawan no. Betul. Lah iya, Hah, datang dari kawan. Benar. Kalau misal kata kita lalaikan kawan, kita nggak dapat rezeki dong. Benar. Apalagi yang pesta. Iya. Untuk bandar doyok dan nyengir aja dong. Nah, Iya, diucapin makasih buat bosku, buat Bang Nam Jepri, Bunda Marsidi yang dari Kayu Besar, Bang Kumis semuanya. Mat Ceplek, tuh Om PJ, tuh. Waduh. Betawi, Iya. Betawi Cengklong. Betul. Agak ya. Waduh. Benar. Om PJ ngasih bungkusan dok, Iya. Betawi Cengklong. Tuh. Good day, Waduh. kopi paling nikmat. Asik. Kapal api. Tahu aja ya. Om PJ diucapin makasih. Iya. Dok, gua nitip dok. Nitip. Aman kira-kira kalau gua titip di sini. Ini penitipan. Aman. Aman. Gua percaya sama lu dok. Iya. Lu tempat penitipan aman. Benar. Ini jangan-jangan besar pagi tinggal 2 biji. Awas lo. Oh. Waduh. Iya, betul. Ayo. Woi, gua ngerokok. Masuk gua ngerokok mulu atuh asap mah pada nyumpel ke hidung. Ngocap, pasang 2.000. Ono, ono. Rp2.000 lagi aja yang gocap di kantong. Duit kumpulin. Iya udah, nggak apa-apa, syukur. Yang namanya pemberian kawan kecil besarnya kita nikmati. Lu mau rokok? Tukang kerobok? Hebat lu. Mau? Dia mau rokoknya yang ada kapasnya. Oh, yang ada kapasnya? Iya. Wih, hebat lu ngerokok yang ada kapasnya. Mau lu rokok yang ada kapasnya? Hah? No, tukang ono, no, tukang keset. Iya, dia mah mau. Mau. Mau yang ada kapasnya. Mau yang rokok ada kapasnya? No, pocong lu isep jadi kuntilanak lu. Apa aja mau. Ya, guyon humor sudah pekerjaan Mat Ceplek. Mat Ceplek yang tersebut preman. Boleh dikatakan siapa yang kenal Mat Ceplek? Kawan Mat Gaper. Kawan yang paling tua Bang Bose. Ini hari sebelum Mat Ceplek berangkat samper pandai kawan yang tua Bang Bose tunggu pandai kawan Mat Gaper yang muda. Ini hari mokir pendapat gedor bumi lempar kepelan bagaimana mesti. Cukup sekedar buka pendapat. Ini hari tunggu pandai kawan yang sampai. Sampai juga gua. Jalan dari jembatan 75 Sampai juga ke rumah si Ceple. Ada enggak orangnya? Biasanya gini hari dia dagang ikan belum pulang. Le! Le! Siapa lo? Ngapain lu di dalam? Lagi makan pecel. Pecel apa yang dimakan? Setan. Kata gue pecel ayam. Mau lu? Kasih tuh tukang kromong. Dia mendoyan pecel tikus. Siapa lu? Wah, kawan lu baru sampai. Kawan dari Macem. Ya. Ya. Kalau memang kawan dari Macem, tunggu. Nanti gua keluar. Jangan lama-lama. Bacok nih. Bacok. Kalau nggak bayaran lu gua raup lu. Jatah. Itu habis bayaran lenong gua bacok gua lo. Ber, Sama kawan dikit-dikit cabut golek ram jatah. Wayang kulit sekalian dicabut. Golok, PA. Kawan lu. Iya gua tahu lu kawan gua si Gaper. Anak mana gua? Lah anak Kalang Serang. Lu tahu gak kagak Karang Serang. Lah, kemarin gua ke Sangrila lewat situ. Ya, emang itu mah tempat lu neduh pulang manja. No nganterin tukang gendang. Emang tempat dia itu mah. Lah iya orang bininya di sono dua. Kemarin dia main dangdut di Sorot Tanjung Kait mampir ke situ. Makanya betah ada mah kalau main di Sangrila nggak mau pulang. Bangsa tukang gendang kerera. Bukannya Sapera, bukan. Emang Sapera grupnya? Kalau gua lihat mah Sapera. Kata gua Karera. Ber, Ya. Kedatangan lu gua tahu. Tujuan man maksud lu yang belum tahu. Bentangin. Tujuan gua? Iya. Kita kan tukang jalan. Iya, benar. Preman pasar boleh dikatakan. Preman? Iya. Boleh dikatakan siapa yang nggak kenal kita bertiga. Kalau kita kerja di pabrik bukan paknya. Nah, itu. Petani juga bukan ukurannya. Bukan ukuran kita. Sebab kita kumis melintang, baju hitam nyoren golok. Nah, itu benar. Ya, cuma yang nggak khawatir zaman sekarang, Ple. Apa itu? Kalau kita kurang waspada jeli mata. Nah, sekarang banyak razia. Tuh. Kalau kita awas mata, semendingan baik kita bisa ngontrol. Yang mana orang jahat, yang mana orang benar. Iya. Zaman sekarang, kejahatan bermacam-macam. Contohnya kita. Iya, coba. Hah? Yang akalnya cuma mereman di pasar minta salaran. Tapi waspadain lagi kejahatan. Iya. Begitu ditepak pundak kita, kita lupa ingatan. Itu yang kita harus waspadakan. Iya, benar. It notice. Oh, namanya sinotis. It notice. Oh, it notice. Itu yang kita harus khawatirkan. Kita jaga-jaga. Sebenarnya gua juga berkali-kali memikir. Iya. Kenapa jangan sekarang kita boleh dikatakan jangan lagi membunuh. Kita nabok orangnya sekarang kriminal. Hukum bertindak. Iya, yang udah gua kemarin jentil orang goceng keluar. Nah, itu. Iya. Makanya sekarang bini lu kan nih, gue lihat yang baru deh. Ah. Kalau bini gue sih ada. Sekarang lagi pulang dulu. Gua sebenarnya pengen kawin lagi gua, Plek. Wah, Iya. jangan, kasihan yang tua, PA. Apa yang tua? Lah. Kalau nggak dikasih duit mulutnya kayak balon. Hei. Lah, wajar laki tanggung jawab sama seorang perempuan. Di sini ada bebene gua loh. Emang ada babene Ono lu? di Gang Putri. Bini gue gak nonton, PA. Plek. Aduh, bini gue, aduh, oh, udah. Ya, jadi kita kalau omong punya omong nggak ada batas, nggak ada celah. Nah, itu. Kita punya kawan yang tua si Bose. Awan kita Kalau kita jalan melangkai dia, apa kata dia? Sewenang-wenang kita jalan ke pasar tanpa seizin dia. Kalau terjadi di pasar, apa kata dia? Nah, Tanpa pengetahuan Bang Bose. Kita sih bisa aja nyari duit berdua. Ini hari, Ya, jangan lama di rumah tanggaku. Ayo kita berangkat. Berangkat ke tempat Bang Bose. Iya. Jalan. Baik, ini hari. Berangkat samper Bang Bose iring si Gaper. Di mana kabar Bang Bose? Berangkat. Oh. Waduh, serem amat ini. Kaget. Aduh, muka gelap amat. Siapa tuh yang ketawain gua tuh? Siapa yang ketawain gua? Siapa? Senang banget ya kalau peluru gua kena rokok. Hah? Wah, apaan? Peluru gua kena rokok itu orang pada ketawain gua. Peluru apa itu? Ini yang buat anak-anakan. Pada ngetawain gua. Aduh. Acit. Dia kira emang gua pacarnya kali. Gua diketawain gua ganteng begini. Waduh, ganteng. Aduh. Gua kira rokok sih. Aduh. Gua ganteng segini mah. Ganteng. Waduh, ganteng kayak apa? Kayak bintang film India. Waduh, siapa? Amitabh Bachchan. Gua lagi pusing begini mikirin mertua gua. Lah, mertua dipusingin. Emang, pusing gua juara. Emang punya mertua? Punya mertua gua. Siapa? Orang Indramayu lagi. Oh, tukang bakso ya? Tukang bakso palalu. Asal pulang kondangan mertua gua ngomongin gua. Ngomongin apa emang? Ngomongin gua, mana mulutnya monyong lagi mertua. Ngomongin Pak Ema ya nggak apa-apa. Mana sisiknya tuh? Kalau makan siri tuh sisik, kalau karang udah sisik. Oh, perempuan ya? Monyong melulu. Waduh. Perempuan yang ngomongin gua. Ngomongin apa emang? Ngomongnya begini kalau pulang kondangan nih. Iya, bagaimana? Nyong ora sudi. Waduh. Punya mantu wong preman. Muaning-muaning mendem. Muaning-muaning mendem. Apanya sih mendem? Itu kakinya kali kecebos comberan kali. Lo ngomongin gua melulu pulang kondangan. Ada sialan bener. Iya. Gua kalau bukan mertua saking aja anak yang enakin tuh. Kalau anak yang enakin gua tukar tambah biar mertua juga. Aduh, bener. Gak. Pusing pala gua. Lah, pusing kenapa? Lu tahu kan gua preman Simpang 4. Wah. Gunung Sindur tempat tinggal. Baik ini hari. Sebelum kawan sampai, pendapat bagaimana mesti. Bego kawan. Kaki lu busik amat itu. Lu gak cuci kaki lagi kali manja. Atau lu ya ilah ke kaki-kaki diliatin. Gua mau ngeliat langkah lu kemana arahnya. Gua mau mekawan sama lu. Atau emang kaki gua bertepung begini. Udah pakai. Enggak, ini gua dapet kabar. Iya. Kabar apa lu? Emang lu mau pesta? Itu mah MC. Tanggal berapa? MC bukannya gua PA. MC-nya Sinar. Waduh, kayak 23 aja itu nangkring. Siapa yang bersisik-bersisik di tempat si Bose? Emang gue kan sliding. Jangan lagi rupa manusia. Nyamuk sekarung gua tepok mampus. Nyamuk jangankan gua karung, gua tronton, lu tepok kebul. Ron. Begituan bikin keblak. Serampang serimping, siapa itu di samping? Mertua gua emang lagi sakit kencing. Anyang-anyangan tuh. Bukan minum air kelapa hijau mertua gua. Bandrek diminum. Kata dia sampang serimping. Pikiran mah tadi gua mau jawab. Semut dalam selampe. Gua menghormatin kawan gua. Iya. Kalau sampai Benar. yang satu si geper, yang satu si cepek. Ada. Cek. Cetek. Ya. Wah, enak nih ngeganti sembarangan nih. Gua tungguin dok. Tungguin dah. Waduh. Coba Pem. Cuma begitu aja tuh. Lama-lama si bosnya bikin belon ya. Tahu kebanyakan panjer. Kebanyakan panjer. Ini, ampun. Gua sewotnya pelit bareng sekarang nih anak. Bukan pelit-pelit lagi. Kalau anak sekarang bilang mah boholmu. Bacok noh. Apa yang mau dibacok kentut? Orang bangku jatuh sih. PA. Lu ngambil bangku gua. Hah? Nih emang Tukang keromong disalahin. Lu ngambil bangku gua. Ya itu lagi tukang keromongnya geblek. Tiba ngeliat biduan goyang aja, peluru lu pakai bangun. Siapa banget lu. Gua lagi pusing. Pusing tuh. Bangku, bangku lu kok. Waktu bangku jatuh sih mau dibacok, kentut yang mau dibacok. Kemana lu? Ih, Gua lagi ngomongin kawan gua, si geprek, lu mau kemana? Lu yang PA, gua dari tadi di sini ngejegir aja. Udah tahu PA-nya, udah tahu. Bangku diajak ngomong. Bangku diajak ngomong, gua bikin sewot aja sama dia, muka udah basang kayak habis kena bom Israel. Muka sebegitu. Apa-apa? Ngomong apa tahu? Jangankan dema bohongnya, benernya gua udah nggak percaya. Weh, lu nggak percaya kali? Kalau bener kata lu gede bohong, bener gede bohong. Nih dengerin gua nih. Udah bener dibohongin bener. Kemarin pagi-pagi ngebel gua. Duduk dah. Pulang main dari 9 saudara. Hebat tuh, dapat duit dia. Biasanya kan gua mah kalau pagi nih ngebel nih nggak gua angkat. Begitu gua lihat, waduh pimpinan Sinar Terang. Gua angkat kok gua. Temen kita, pimpinan kita. Pimpinan? Di mana lu, Per? Di rumah. Kita ke rumah si Edi tukang kelapa ke Gerong ngambil panjer, kata dia. Gerong. Gerong. Nah, gua berangkat, lu nungguin dah di polsek, gua nungguin di polsek. Kasih duit lu nggak salah. Dapat kalau nggak salah panjer 12 juta. Atau tinggal sejuta atau? Udah begitu dasar gede bohong ya. Ntar kalau bini gua nanya, bilangin gua nggak ganti. Kata dia, kalau bini gua nanya bilangin gua mau ganti kulit gendang dicengin, kata dia. Woi, ganti kulit gendang dicengin ah. Nah sekarang gua mau nanya, emang ada kulit gendang dicengin? Di situ mah bukan kulit gendang dicengin mah. Adanya kulit. Itu kulit. Kulit. Ya ilah. Gua mau tanya, emang bini lu siapa? Itu yang kakinya impur. Iya. Iya. Kaget. Gua juara dong. Benar. Kita belum berantem belum apa udah kesewan ini. Miring, miring. Asik. Aku miring. Girang. Pusing, pusing. Pusing. Ini gua kenapa geblaknya lagi ini? Mal anak miring miring. Wah. Jangan diterusin Oki, bisa-bisa kacapirit nih orang nih. Ini kalau begini nih ya, dia PA kita geblak lu tolol. Lah kita bertiga-tiga begini, lah ngikutin dia sama PA aja. Enggak itu jogetnya miring, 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 mata mah kemana miring, miring. Duh, gimana gua ada sewot kalau bukan pilihan lupa kamu gua nih. Atuh panjar 12 juta dong gua dikasih bensin sebotol. Duduk di sana. Nah. Ada di pinggir kali. Siapa itu di sana? Si Geper lagi dong. Yang biasa dia mah deket air. Biarin. Gua mah kadang-kadang main ketawa, nama gua bagus-bagus si Geper. Kemarin mah dibudut nama gua si Gepeng. Udah begini-begini ke gua tahu. Otaknya lagi sakit. Benar. Iya. Permainan mana yang gua nggak bisa? Ayo, permainan mana? Ayo. Mainan mana? Nah, sini. Permainan gua lu mau lihat. Iya, pemain. Waduh. Mati jadi sekalian. Kita antepin dah. Antepin kita mati sekalian. Iya. Biarin udah jangan dipisahin. Loh, jadi jangan sampai mati dulu. Ntar kalau dia mati kita siapa yang bayar? Geblek nih. Barang sekarang nih. Gue tahu otaknya lagi pusing. Mikirin besok Senin bininya utang yayasan. Bini sih suruh ngambil yayasan. Ya. Geblek. Kalau diomelin mah tunduk, gue udah sewot ini. Kalau diomelin mukanya ditekuk. Lah anak gua BAB bukannya dibantuin ke medis disuruh beli Super Tetra, emang anak gua korengan. Kemarin dikasih Super Tetra lu dikasih 3 juta. Entut. 3.000. Udah diam. Ya anak gua kerjain nih. Gua lagi nungguin kawan gua, Dok. Benar. Lu tunggu, Per. Yang namanya si Keple sama si Geper. Iya. Waalaikumsalam. Aduh. Kasihan amat gua ngerti ceplek ya. Peangkun aja. Kayak apa, Dok? Peangkun. Peangkun. Orang mana peangkun? No. Lu mah sono aja sono. Ini nih kenapa dikumis gua lagi nih? Gua keragot nih set. Emang tukang mic PA kalau kayak motor mah metik gue punya gigi. Ngadu dari kemarin kalah mulu. Orang disuruh sama dia. Lo tinggal. Nah, jadi dah. Kawan gua rupanya si Keprek. Iya. Waduh. Kawan gua yang setia itu. Benar, benar. Lu nyembur-nyembur habis makan mie nyembur gua loh. Atau mata gua perih. Makan pete sekalian gua makan. Bau lah kira menjana. Plek. Bang, Kawan gua yang setia. Bininya orang Kerawang dong. Ih, tahu dasar dia yang nganter gua dong. Gua yang ngebiayain waktu dia mau kawin. Pimpinan. Bang Bose, saya mau kawin sama janda dari Kerawang. Benar, benar. Bagus orangnya, bagus Bang, dempo. Oh, benar. Badai gemuk katanya, kayak sapi cengkareng. Lu kan sapi Cengkareng, ada gak sapi Boyolali, Jawa. Sapi Cengkareng. Gua namanya gua pimpinan, gua biayain. Iya, benar. Gua kasih 10 juta. Jangan didengar Bu, bohong. Hebat, benar. Bohong, jangan. Bang Bose kurang kalau 10 juta mah ambilnya belum. Iya. Gua kasih lagi 5 juta. Waduh, 15 juta ya? Waduh. Bawa kemari Keprek, gua mau kenal sama pak sama calon istri lu. Iya. Dibawa ke gua ngadap lu. Nah, Cakep orangnya. Wah. Rambutnya dibiri-biri bonding. Sekalian biri-biri yang pada bengkak. Pakai sepatu nyobain topel. Sekalian noban 12. Pakai lepernya sampai batumpuk lu waduh, sini. benar. Emang Montok kata gua, cakep juga emang si bini Keprek. gua ganderuwo. Kan ya lo cakep bini gua mah asli. Kalau kayak orang mah bibirnya cakep ya, tumpuk merah. Iya. Rambutnya biri-biri bonding. Sawo matang kulitnya. Waduh. Begitu dia mau sapa hormat sama gua. Iya. Bang Okne. Aduh. Kata gua ngomongnya begini nih anak nih. Kelakuan aja. Pakai masker, maskernya kekencengan. Jadi kejepit, jadi emak oceh. Bang Okne, ayah dari Kerawang kata dia. Emang bini lu? Ayah belum makan sama Okne kata dia. Ada, ya belum makan bini lu. Pengen makan sama telur. Pakai telur, pakai koma ngomongnya nih, telur. Orang mah cari bini cakapan dikit, bener nggak dok? Iya. Percuma gua nggak biayain. Benar. Gua gamparin juga sebose. Tadinya Bang begitu saya kenalan orangnya mah cakep, cuma pakai masker mulu. Begitu setelah nikah sama saya maskernya dibuka, set bibirnya retak. Mana ini si Gebet? Ngadep ke gua. Oh, lu manggil siapa dia? Sampai. Apa manggil gua bukannya dia? Habis manggil apa? Si Gesper. Emang dia mau begitu? Suruh masuk, suruh ngadep ke gua. Besok plek, bini lu gua kasih lagi 10.000 buat operasi. Kayak Bunda Iti orang mah cakep dia sama Bunda Iti. Ya orang berhubung dapat yang itu kan tergantung amal perbuatan kita. Ini mana si Gebet? Suruh masuk. Le, lu jangan kemana-mana. Awas pulang lagi. Bang, sampai saya bang. Ada apa lu? Hah? Ada apa lu pukul gua? Bang, Hah? Temen abang saya. Ya si Geper. Anak mana? Yang kemarin bininya keceprit. Bonceng bini bawa motor, bini pengen berak, dibawa-bawa sampai keceprit di motor anak bininya. Rantainya putus. Saya sampai berdua sama si Ceplek Iya. ke Gunung Sindur. Sebelumnya sampai saya ke tempat abang, si Ceplek tukar pendapat sama saya. Sekarang susah cari uang. Kalau kata saya begini, bukan begitu? Plek, kita bisa aja cari uang berdua. Sebab saya punya abang. Manusia kalau misalkan jalan kriminal itu mempunyai apes dan jaya, bukan begitu? Kalau lagi jaya, kita banyak rezeki. Kalau lagi apes, Makanya lo gua kasih tahu kan dari dulu. Iya. Namanya tukang jalan, lu tahu apesnya, tahu jayanya. Iya. Lu kunci, lu puasa 41 hari, lu kunci apes manusia. Siapapun tidak akan bisa ngebuka apes manusia. Iya. Karena kelahiran manusia ada titiknya satu. Tuh, Plek, tuh dengerin tuh. Ya, itu bener. Sebab kalau zaman dulu mah ngerampok ada petang-petangnya. Bukan begitu, Bang? Betul. Kalau hari Senin kita ngelangkahnya kemana? Kalau hari Rebo kita kemana? Yang 200, yang 300 ada Rebo tuh. Iya, lain-lain ya. Iya, kalau Anak celaka data suara. Anaknya celaka bapak ke bawah, Bang. Nah. Nah, sekarang begini. Ya coba. Gua ajak lu ke kotak 9. Ayo kita cari duit karena pemakan gua sekarang di rumah udah nggak ada. Oh. Ayo berangkat sekarang, jangan lama dulu tangga gua. Iya, saya berangkat, Bang. Ya, ayo. Baik, saya iring, saya punya kau. Buat Bos Aman. Ada. Aduh. Apa tukang apa ini? Oh, tukang cau. Cau. Oh, pisang kali. Waduh. Ayo, kesian amat ini. Udah dari kemarin nggak laku, sesisir-sisir acan. Waduh, dagang dari kemarin nggak laku. Iya, duit buat kembalian habis pakai ngopi. Iya, kasihan. Waduh. Ciao. Waduh. Gua mapan orang beduyut. Oh. Iya. Tuh, Dok. Iya. Tadinya mah gua kaya. Atau iya, siapa ini ya? Lupa-lupa inget ya. Gua? Iya. Belum pada kenal lu sama gua. Iya, lupa. Gua yang dipanggil Wasabar. Wasabar. Waduh, kenapa jadi begini ini dulu mah? Waduh, gagah. Gara-gara banyak main di Gili Miring. Kenapa main di Gili Miring? Tahu. Asal gua pegang duit gua diambil sama dia. Main itu main di Gili Miring, main apa itu? Nggak tahu, asal digendong dipedot. Ayo, jadinya? Donglot. Yeah. Aduh. Aduh, benar. Bini gua lewer kalau gua nggak dagang. Itu iya namanya bini mau. Aduh. Kalau gua di rumah bari bebiakan ngomongin aja. Waduh, ngomongin. Laki gua mana udah tua, ya kata gitu. Iya. Pencariannya cuma dagang pisang. Oh, dagang cau. Iya, tadinya mah gua tani. Waduh, tani tadinya. Tani nanam kacang sama lobak. Oh, nanam kacang sama lobak. Iya, lobaknya dicabut, kacangnya tumbuh. Kacang apa itu? Nggak tahu, kecil sih kayak gambir. Aduh. Waduh. Cerita mulu sama tetangga. Iya. Pengen punya TV pada kumpul. Waduh, bener itu. Iya, pengen punya TV bini gua. Iya. Kumpul berebut, katanya kalau lu nggak dateng gua nggak kebeli TV. Emang apaan itu? Apaan ya kumpul-kumpul itu? Iya, yang kalau nggak datang seorang nggak dapet. Oh, iya. Banyak itu di kampung kayaknya kelihatannya. Gua mah nggak tapi ngeladenin, kata gua mah ngecak pakong. Nggak taunya? Nggak tahu kumpulnya, kata kalau nggak datang seorang nggak cair. Oh, begitu ya? Oh, apa itu MBK apa ya? Ya? Gua juga belum tegesin nih bini gua. Iya. Coba tanyain dulu sama bini. Atuh kalau dapet duit gua pakai dagang, dagang cabai bawang habis. Waduh. Dagang pisang nggak ada yang beli. Dikemanain itu duitnya sama bini? Tahu itu bini. Kumpulan apa kali di rumah? Oh. Ada yang kondenya sampai gede itu kumpulan. Macem-macem ya? Iya. Waduh. Yang namanya orang dagang mah laku nggak laku gak diusahain. Bener. Waduh. Mana gua punya anak masih bebayi. Aduh, bebayi. Masih orok anak gua. Babai. Umur 8 bulan, tanggal 3 besok. Waduh, sedang kuat-kuatnya nyusu itu. Sedang kuat-kuatnya nyusu, kemarin mah susu habis pakai air tajin. Aduh, tega nggak tega dah ya. Tega nggak tega, habis babang nggak ada tong. Iya. Iya, barang emponya mah udah perawan. Iya. Oh, kemarin ada yang lancong, jaro bekas. Jaro bekas. Iya. Oh, jadi udah nggak jadi jaro lagi udah? Bukan, jaro yang udah nggak dipakai. Iya, jaro yang di desa. Waduh, ini mah jaro apa? Jaro bekas? Jaro bekas. Lu mau beli pisang gue ini? Aduh, pisang. Waduh, tetangga saya juga punya pisang kedai. Cau. Aduh. Hendak beli cau tak? Ayo, pan begitu ngomongnya ya. Ih, pan gua mah dari Cibening. Tuh ada yang mau beli pisang tuh. Aduh, ada yang kasihan sama tukang pisang. Ih. Tuh namanya juga, Dok. Iya. Rezeki kudarari gampang diburu. Bener. Siapa namanya itu gua lupa ya? Pak Jaya. Hah? Pak Johan. Pak Johan. Iya. Ya dikasih alhamdulillahirobbil artamin. Irobil alamin. Ya kebeli kopi segelas mah. Ah tuh. Namanya rezeki segini juga ya kali-kali aja ntar pisang gua habis di jalan. Oh, dibeli sama orang. Iya, yang nggak dibeli ya dirampas kayak sama orang. Halo. Waduh, mana jalan jauh lagi ono. Iya, waduh. Lo rasanya jalan yang ke Sungai Tahang no. Mal sekarang mah udah jadi Lotte Mart di situ. Lurus aja ya. Iya. Waduh, benar. Sedangnya makan pisang mapan bukan orang susah, Iya benar. orang kaya. Orang kaya. Gua dagang lah ke sono. Iya dah. Kali-kali aja gua kesenggol mobil. Jangan. Nong, baba dagang nggak laku-laku, Nong. Baba pulangnya besok pagi, baba pagi lagi berangkat. Mana? Aduh. Ada yang mau beli pisang lah gitu. Waduh. Iya benar. Dari Pasan botak yang kelihatannya botak doang dari jauh. Tapi kekenalan itu Pasan dari zaman Kimseng dulu. Aduh, ampun dah. Ya dah ya. Iya. Terima kasih Pasan. Ini besok nggak lewat sini. Gua besok kira-kira jam 7 jam 8 gua lewat sini. Lewat sini lagi. Iya. Pukul 7, pukul 8 ya? Iya. Pukul 9? Kereta jalan. Gampang itu. Kalau ada yang nanya tukang pisang lu panggil ya, suruh nungguin ya. Iya, pukul berapa? Pukul 7, pukul 8. Pukul 9? Kereta jalan. Lagu Waduh. gampang lagi. Gua pulang dah ya. Iya. Gua takut anak ngarep-ngarep namanya orang usaha mah ya. Iya benar. Ya siapa tahu ntar di jalan mau pulang ada yang beli. Mana punya babayi ya. Iya punya babayi. Waduh, sedang kuat nyusunya ya. Waduh, benar. Ntar kalau ada yang nanyain suruh nungguin ya. Iya, pukul berapa, Wak? Pukul 7, pukul 8. Pukul 9? Kereta jalan. Ye, lagu gambang lagi aja. Ciao. Aduh, ciao. Oroknya PA itu mah. Digendong nangis, ditaruh diem. Anak tolol. Digaplakin mah. Pengen nyusu kali. Gua lagi jengkel sama bapak lu was sabar, sial. Gara-gara punya anak lu nih gua. Tuh orok suaranya begitu amat ya, orok sialan. Orok lewer amat. Belum makan Indomie kan. Bingung saya mah nggak punya duit. Buat apa? Mana punya utang yayasan. Atau lu jangan ngagetin gua Barka. Sial kali lu. Ayo orok diketekin, ayo. Waduh. Diketekin Bang Henen aja ya. Wangi kali ketek saya. Oh. Biasa duduk di becak begitu tuh. Dia kalau di becak anteng dia. Bang, abang punya barang bang. Hah? Saya injem bang buat setor yayasan bang. Ih, dia gede nih barangnya nih. Saya punya setor yayasan hari Senin, hari Selasa, hari Rebo, hari Kemis, hari Jumat saya ambil juga. Diam, gua lagi ngomong sial. Mama jangan setoran. Emang kenapa? Enggak, kita nggak nyucu mama. Mama jangan setoran ya. Kan ada empok lu, ntar lu netenya sama empok lu ya. Ini embung, umpama tetenya kayak pentil jambu. Apa dia bilang? Kayak pentil jambu. Ih, kan tetangga ada. Kalau emak pentilnya kayak apa? Mama kecil, mama. Kayak apa nak? Kayak gambir. Atau gambir mah gede, gambir mah. Mama kita minta duit ke. Duit dari mana? Bapak lu belum pulang. Mama, kita pengen jajan. Jajan apa? Kita minta duit 50.000. Gede amat. Buat beli bakso, Ma. Bakso mahal amat 50.000. Nah, bapak kita mana sih, bapak? Bapak lu lagi dagang pisang. Nah, kalau nggak punya duit, empok kita suruh ngedownload ke. Iya, Ma. Orok tau dong. Waduh. Ibu, jangan diomelin mulu barkanya. Lewe. Mama. Ada apa nak? Empok kita mah lagi kecil disayang. Disayang, lu juga sama disayang. Ma, kita beliin sepeda listrik ya. Ay, emang bisa makainya nak? Bayar listriknya aja entong sedotin. Atau mati entarnya. Ini Vanessa, ada lu lemes amat ini. Kebanyakan dikerik sama ibu itu lidahnya. Iya kali ya, sering ditabukin sama Don Siri. Bu, mau masak beras kagak ada ini. Lantar nunggu baba lu aja pulang. Nungguin baba? Iya. Itu kayak suara baba, Bu. Mana? Itu baba bukan, Bu. Bayangannya mah iya ini. Vanessa. Iya, Pak. Baba pulang. Baba pulang. Ya. Ih, lu orang mah papa, baba di sana jembatan papan. Orang mah bapak Sherlock, Pak. Ih, bagaimana lu Sherlock nggak kena ikannya? Yang pakai WA. Enggak lah, baba mah nggak bisa nge-WA, paling bisanya nge-WA. Bang, ngomong apa itu, Abang? Gerejanya kelamaan jadi nge-WA. Wah, sabar, Abang mah. Iya, itu mah belajarnya dari kecil, Nong. Kok masih banyak, Pak? Ini pisang nggak laku, Nong. Ah, Abang jangan bohong sama saya. Kan tadinya banyak pisang sampai ke atas-atas itu nyusun. Pisang semuanya busuk, ditaruh di tempat panas. Mana duitnya, Bang? Nih, ada nih, Nong. Udah, Waduh. udah jangan nangis. Beli susu mah dua Banyak, saya punya utang di warung udah banyak. Mana setor yayasan, saya kan punya utang yayasan, Bang. Waduh. Gede amat ini Vanessa. 50 orang beli pisang 3 sisir. Tuh dikembaliin sama abang 2.000 jadi 48. Ini duit kayak lapangan bola. Ini laku, Bang. Ya kalau nggak laku mah ilok. Itu duit nggak laku pen gambarnya sama, no. Iya sama ya. Gede amat saya baru ini ngeliat duit. Barkah mana si Barkah? Ini mah kerendam minyak tanah kali ini jadi melar. Bapak belum gendong-gendong kan? Oh, pengen digendong. Aduh. Ih, Bapak. Menegorin mukanya ketawa di sini. Ya. Masa iya ada yang ketawanya di sini? Kata gue nyengir dia. Anak gue sial nih kata gue. Nong mah udah gede, Bapak jangan digendong. Aduh. Diam. Namanya siapa itu, Wak? Si Barkah, Oh. lelaki. Si Barkah. Ada ini pisangnya ini. Putraku, si ande lu. Asik. Biar semi ojo kenal karo aku. Oh ibu, saya kagak tahu. Ayo. Oh bapak, kulo boten weruh. Karena dia pelita dalam hidup. Barkah ketawa. Dicanyiin ketawa bukannya pih. Jangan diludahin, Bang. Atuan. Udah diam. Ih. Mana ngompol lagi rencana. Emang nggak pakai pampers, Bang? Atuh ini tangan gua pe bau semanan. Tangan gua keompolan sampai bau semanan. Bang. Ini saya mah serius nih, saya minta duit bang. Ntar lagi temen-temen saya pada nyamper. Si Susan, si Lia. Kalau kondangan mah bawa beras aja. Bukan, itu kumpul-kumpul ibu-ibu yayasan. Ya udah duit mah gua kan lapar belum makan. Udah lu matengin apa no? Gak ada berasnya ya? Nggak ada bang, habis. Berasnya. Atuh ini baba perut baba udah gegitaran. Inong benahin dulu bang ya. Loncongan ada juga. Iya. Lu matengin apa ono masak? Rebus bayam. Bayam. Ya udah gua makan dulu ya. Iya, bayam tanah saya sayur tadi. Malu ada acara apa kelihatannya rame-rame ini? Saya bingung nggak ada duit. Pomuna sama Pominah nih. Salah. Waduh benar. Orang kaya. Iya saya. Di. Saya. Udah pada kumpul, orang kaya masih di rumah aja. Gimana ya? Apa? Bang. Woi, para gaya udah berapa minggu saya tanggung renteng melulu. Talangin aja dulu. Ya, nalangin para gaya melulu atau saya nih, tabungan saya udah tuh, tinggal 2.000. Udah nggak boleh. Kok kan hari ini giliran saya yang cair kalau enggak Pak. Bayar lagi saya kagak cair-cair. Oh, lakinya sampai kabur sih itu. Aduh, Pomuna mau Pominah kabur Para nyamper gaya mah sekolah. giliran cair. Getol ada. Hadir. Udah cair. Di, para gaya nggak bisa begitu, Di. Kita tanggung renteng melulu tiap minggu. Di, malu gimana? Pak, Bang, Di, katanya buat dagang duitnya. Sebagai saya bang nyamper bang. Oh ini bukan si Rokia ini. Si Rokia. Lu Yang mana Barokia bang? yang mana si Rokia yang gue lupa-lupa inget. Yang kencing di depan panggung. Ini orang-orang bokor teman. Bang, atau bagaimana kan abang tanda tangan? Iya bang, tolong bang. Emang lu urusan apa yang tanda tangan gue itu emang? Ngambil duit yayasan Ai berapa juta? 4 juta. Wih, duitnya lu kemanain? Duitnya kemanain? Pakai makan apa pakai dagang modal dagang? Ini mah begini, adek. Adek. Yang di mekar. Tuh dia mah nggak beres, dia mekar. Ih. Ih, bukan di makar begitu ini adek Rokia. Maafin bini saya. Itu empo yang itu mah udah pandai tuh, tahu-tahu ke Mekar sih dia itu. Mekar, Ganesha. Enggak, dia mah ini mah bukan imitasi asli. Iya, tiap rebo saya 600. Iya, Bang. Bayaran lenong habis. Bagaimana kalau nggak bayaran rambutnya geseng ini mikirin. Capek katanya nalangin dulu. Kan saya dagang bala-bala. Ah, oh iya iya dagang bala-bala. Dagang. Atau lu ngambil duit yayasan pakai apa duitnya? Iya. Pakai modal dagang sama abang, pakai makan. Begini dah. Nanti minggu depan balik kemari ya. Lah kalau minggu depan saya kagak cair. Ini mau cair, Bang. Nih hari ini cair. Bang, bang, dulu saya minta duit dulu, saya mau pergi. Bang, Kudu ada duit. Yang cair apaan sih, Bu? Cair, dapat duit. Tanda tangan cair nih si Empo, kasihan. Oh, gimana ini saya? Ih, saya emang nggak mau tahu pokoknya. Atuh biar adil, situ cair saya datang sama bayar. Masa saya cair situ kagak bayar kagak datang. Oh, galak takut gimana? Saya bingung kalau saya datang doang nggak ada duitnya. Bapak gelo. Bapak gelo. Bapak gelo. Raja kerananya. Atau gua bagaimana ini? Ih. Ih, utang mah utang, Bang. Harus bayar. Ini mau otong ade lu, rendah ada gua selipin di sini kata gua mau duit. Oh, nggak ada. Dapat bang, duitnya dapat. Kagak mana? Gua minjem tadi sama si Sein. Begini, Gua mau minjem lagi ke tetangga. gua minjem ke siapa? Ke si Amsir kali. Pukul dia lagi. Aja dulu usahain lah. Amsir, Dia gua mau cair, kasihan. Si Amsir kali, tapi udah baik sih matanya dia. Tunggu ya, Pok, kali lagi saya ntar dapet. Udah ya, pokoknya Pok, saya ya. tunggu di sono ya, kumpulin ya. Iya. Ntar keburu diparanin sama petugas. Iya. Iya. Kalau enggak saya ntar talangin lagi. Alah, nalangin melulu, capek saya di. Makanya Ntar aja ntar kalau saya cair saya ganti. Iya. Waduh. Ibu sampai ngotot begitu, Bu. Iya, temen ibu mah. Jika saya Itu apa itu, Bu? Berjanji begitu. Kelompok belah sono. Kalau berjanji begitu, Bu. Apa, Bang? Yang berjanji siapa ono? Yang mana yang diukur tanahnya? Atau pen Ih, lu memang apa berjanji sama orang yang udah mau mati itu berjanji. Tuh, ih, lu mah segala gituan diambil matinya mata lu melotot, no. Jangan, jangan, jangan. Tapi saya bingung mau minjem duit kemana. Iya. Tapi jangan duit yayasan. Lu mah duit apa kek ya? Ya, saya bingung bagaimana tuh bang. Saya berjanji rame-rame kayak orang tahlilan. Aduh, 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 aduh. Kan sekolah katanya, Bang. Iya, ah? Sekolah. Iya sekolah itu kayak berjanjinya bulu gua pada bangun ya kan. La ilaha illallah. Orang berjanji sih begitu nadanya. Ya. Pokoknya saya nggak mau tahu harus ada uang bang sekarang bang. Tapi apa yang dibuat? Coba Mujena. Pokoknya nggak mau tahu. Cari duit yang benar. Mari, mari, mari. Gue pengen makan dulu ya. Bapak makan dulu. Si Barka diajak, Pak. Barka mana dia? Barka? Main bobo kali, Pak. Aduh, ini anak makannya bubur sumsum ini. Bang, saya ditungguin temen bang. Mana kayak gua begini bagaimana tuh berorokan ini? Ini saya mau nyari kemana bang? Saya bingung bang. Udah punya utang ke tetangga. Kemana saya nyari duitnya? Aduh, mana saya janji sama temen. Mungkin ntar kali ya ada yang nginjemin duit. Saya mau nyapuin dulu dah. Biarin dia biar pegel nungguin saya. Ada bala itu. Tapi temen saya nyamper lagi. Banyak temen saya lewat-lewat. Kalau minta tolongin marah-marah. Ih segini mah saya nggak jelek-jelek amat ya. Segini mah kalau kata saya sedang. Waduh. Kalau baju saya bagus pasti saya cakep. Bang, bang, bang sabar. Bapak lu kemana? Bapak lagi makan. Lagi makan. Apa lo? Bang, Hah? Ya Mujena. bang. Abang usaha serius nggak ganti-ganti itu dagang pisang aja. Habis gua mau dagang apa lagi? Kemarin dagang jengkol ngora, jengkol kolot. Abang jadi kenek aja, kenek bangunan. Buset. Neng pengen adukan. Iya, Waduh nggak kuat. kan lumayan bang sehari 80. Nggak kuat Mujena, abang udah tua. Ya, udah di rumah aja ntar gak dapat rezeki. Ya. Bang. Hah? Kalau begitu mah biar saya dah yang cari uang bang ya. Mau cari uang kemana lo? Ya banyak. Saya cari kuli-kulian nyuci, kuli-kuli masak. Ya kulinya di kampung mah nggak ada yang ngulin. Mau kuli kemana? Ya saya nanya-nanya ke temen, kali di kota ada yang nerima saya. Ih. Saya bingung punya utang yayasan banyak. Lu mau pergi ke kota? Iya. Mau nyari kerjaan? Iya saya ngebantuin abang kan. Kalau lu di kota ini utang lu siapa yang nutupin ntar? Kan ada abang. Ai, Nong. Mari, mari, mari. Kalau emak lu pergi lu gua gadeh mau. Lo digadeh. Iya. Kok bapak tega sih? Bukan begitu dong, yang tega malu. Tuh, bawa mah tega nggak tega namanya mah. Siapa yang mau, Pak? Iya, tapi malu tangan gua dibetot aja suruh tanda tangan. Ah, kalau nggak begitu nggak dapet duit bang. Kalau nggak ada tangan laki mah. Udah jangan ke kota jangan. Jangan. Pokoknya mujena mah bang ya. Ya. Dikasih nggak dikasih mujena berangkat. Ke kota? Iya, ini si Barka urusin sama abang. Lah, lu mau kemana? Ya. Bu, jangan tinggal. Mama. Kerja bantuin ibu. Malu begitu tega ninggalin anak. Kalau lu mah udah dewasa, tapi ini si Barka masih bebayi. Mbak, kita cari kerja, Bayu. Baba udah nggak kuat kerja, no. Nong yang cari, Mbak. Kalau gitu kita ke kota aja ya, Nong ya. Iya, kita bareng-bareng, Mbak. Kita dagang salam ya, Nong. Oh, salam buat uduk, Wak. Bukan, assalamualaikum. Kalau dikasih kita buat makan, assalamualaikum. Ya Nong yuk. Kesian aja. Duh, Dok. Iya. Makanya, Dok, itu bininya nggak kuat tanggung jawab di rumah. Aduh. Gua mau dagang salam. Aduh. Mbak, rumahnya kunci dulu, Bang. Rumah belum dikunci, ada ayam yang telondor sama yang Iya. Keceper. Jauh amat kuncinya. Oh, biarin kuncinya gede-gede rantainya. Jadi keceper. Buat bos mama naik ke panggung. Buat Bang Jaya. Nyari-nyari teh, nyari ate bos maman ditambah rasa. Tabana bos maman sayang. Aduh alaya, abang Jaya sayang. Nyari, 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 nyari hati. Gitu. Tah, aya deui tah. Lalaki nu lali loba rasa sok yang lain moal barang hura-hura aduh alaya kuring kuring. Camplung. Aya keneh tah. Buat Abang Gena. Teh benang kudu diubaran. Aduh harai teh. Nut nang nong nu nang nut nang nong nu nang nut nang nong nung nang nut nang nong nung nang nut nang nong nung nang nut nang nong. Pemlangkung kayak toge gua. Sialan. Aduh. Pantak geblak bener. Ngerjain gua. Tuh dok dari Neng Amelia. Alhamdulillah ya do ya. Dasar panjak mah geblak. Panjak mah panjak geblak semua. Gua pengen ngapain sih? PA. Bener. Sial. Sial. Bangsat. Bangsat. Monyet. Botak. Itu lagi tukang gesek yang nggak ngokok mulu. Lu samanya lu sama tukang kendang nih, Suki Sapera. Paket ya, sepaket ya, orang gila, orang geblak nih. Ini, apa lu? Oh. Tuh, Bapak Haji. Tatong tundang adu, tatong tundang adu, tatong tundang adu, tatong tundang. Kayak gua mati. Hei dah. Teh, teh kayak jablay istri gua. Nggak mau. Nggak mau juga. Enggak. Banyak yang doyan tuh lah. Ih, asik. Ih. Bapak-bapak. Ya. Ini. Oh, dah ini mah beda yang sama yang lain. Mati goki. La ilah. Begini amat cari duit kayak jablay gua. Oh, iya dok. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih sama Bapak Haji Ali, sama Neng Amelia, sama Bos Iung ya. Juga Bos Iung. Oh, Iung mana? Oke, merewe di Bos Iung. Ya, Bos Iung cokek di. Sapera gebleng. Terima kasih ya dok ya. Kita ucapin alhamdulillah. Wah, syukurilah lepet dapat, goreng pisang dapat. Pak pengen dok? Enggak. Enggak mau? Enggak. Bener? Enggak. Ya udah nggak mau malah. Enggak, jangan dibawa ke sono. Habis di mana dok? Nih titipin di sini. Tuh. Oke, pisang goreng. Kenapa Ki? Enak Ki, enak. Ngeunah euy. Oke, mulutmu mercon setan. Makan apa tuh anak direm dadah. Tuh ya dok, Iya, kita iya. sekali lagi ucapin banyak-banyak terima kasih. Banyak-banyak terima Iya. Kasmin. Ya, si Kasmin nggak ikut, anaknya mencret. Si Kasmin nggak ngasih. Apalagi dia tukang keromong, masih serdung apa aja. Dasar bangsat lu. Anjing, babi. Enggak lah, sembur lagi gua muka gua. Goreng pisang enggak? Ah. Bentar. Iya. Sama-sama dari pasar Minggu ya. Kata gua Basuki merem jadah, kata dia menggoreng gagu kali. Di tuh ya, do ya. Iya. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Benar. Buat kawan-kawan semua Iya. yang telah ngasih gua duit, semoga panjang umur, sehat selalu, banyak rezekinya. Amin. Ya kita ucapin juga sama Bapak Hajat. Benar. Ya semoga panjang umur, sehat selalu. Amin. Ya semoga kedepannya maju. Iya, Iya, benar. Bisa nanggap sinar terang lagi ya do ya. Iya. Cuman ini gua mah selempang memakasih doang lo. Di. Apanya mama kasih lu? Tinyumpain gua mati rem dada. Iya. Deh, gua malu sama orang sini apalagi Bapak Hajat apa itu Bapak Hajat? Bapak Hajat Madit Tobi Sobek apaan itu? Bapak Hajat Tosi Pakaka Kumis. Terima kasih Bapak Hajat Topakaka Kaca Pakaka Kumis. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih Bapak Hajat. Ya, do ya. Iya, Semoga sehat selalu ya, do ya. Amin. Ketemu lagi sama saya. Lu udah kenal sama gua, do? Hah? Lu udah kenal sama gua? Dari tadi gua juga mau siapa ini? Jadi lu belum kenal? Iya, orang dari dalam lu keluar-keluar joget-joget lu kenalin nama nggak apa nggak. Jadi lu belum tahu? Bapak Hajat aja udah kenal sama gua. Dia baik dia pada orangnya, do. Emang nama lu siapa, Nyet? Nama gua di. Apanya lu? Nama gua. Iya, nama lu siapa? Ini nama gua nih. Iya. Bule. Apa yang bule? Giginya. Oh. Gua tak lu lewer lu nggak ada deh, gua cakar mati lu. Tuh, suka nyakar apa? Iya maunya. Orang kosong begitu bukan disebut. Ya, kesan juga gua mah kalau malam coba kalau siang lu lihat. Kelihatan. Nggak bakalan. Iya. Lagian lu lewer sial. Gua lagi bingung, Dok. Iya. Sebenarnya mah bingung nggak bingung gua, Dok. Bingung kenapa? Bingungnya gua kan sekarang ini gua lagi jadi pembantu, Dok. Oh, lo jadi pembantai. Ini pembantai emang gua teroris. Kayak orang-orang kerja sama orang kaya. Pembantu. Iya, jadi pembantu. Kerja sama siapa? Nih sama Bapak ini nih. Tuh, Bapak Ali Jaya, Dok. Pak Ali Jaya? Iya, Dok. Bilang dong dari tadi Pak Ali Jaya mah. Kenal lu sama bos gua? Enggak. Ini bocah tuh. Enggak kenal melotot-melotot sial. Gua kira Pak Ali Bewok. Bukan, Bapak Ali Bewok mah yang punya channel YouTube. Tuh Bapak Ali Bewok. Ya, Dok. YouTube. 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 Ngapa amat ngomong? YouTube. Iya, kita ucapin juga, Do ya. Sama siapa? Sama Neng Anita. Iya. Banyak-banyak terima kasih, Do ya. Bener. Nih gua sebenarnya mah kerja di sini, Do. Pak Ali. Ma Bapak Ali Jaya. Pak Ali Jaya. Iya. Kekurangan apapun gua orang kaya, Dok. Pak Ali Jaya. Ya, Pak Ali Jaya. Kalau gua pikir-pikir. Pak Ali Jaya itu ya. Ini Pak Ali Jaya nih. Walaupun dia kaya. Pak Ali Jaya. Pak Ali Jaya nih. Semenjak istrinya mati. Pak Ali Jaya. Pak Ali Jaya nih. Sekarang hidupnya dia menduda. Oh, Pak Ali Jaya. Pak Ali Jaya nih. Iya, iya. Kalau gua pikir-pikir. Pak Ali Jaya tuh. Pak Ali Jaya nih. Itu tuh. Iya. Iya, makasih Bapak. Bapak Madi Tosi Makokumis. Aduh, terima kasih Bapak Hajat, semoga sehat selalu. Amin. Alhamdulillah. Amin. Wa syukurillah. Amin. Ngasih gua segini besok nyampe ke rumah gua ngasih lagi 2 juta. Waduh. Tuh Bapak. Bapak Kumis mah bae orangnya. Besoknya datang lagi ngasih gua 10 juta. Waduh. Tuh Bapak Taufik. Iya, iya. Terus besoknya lagi datang lagi ke rumah gua, Dok. Iya. Bukan ngasih tanah gua diukur. Tanah yang mana? Pan lu ngontrak sebelah gua. Berisik si botak renjana aja. Atuh itu jangan bilang deh. Itu nu Pak Hajat nggak ngasih banyak. Tuh kontrakan orang mau diukur. Tuh gua diusir tolol. Si botak kontrak saja sombong renjana. Iya, terima kasih, Do ya. Iya. Untung aja, Dok. Pak Ali Jaya. Ya, Pak Ali Jaya nih. Iya, iya. Gua kerja di sini nih sebenarnya mah, Dok. Iya. Kasihan ngeliat majikan gua. Pak Ali Jaya. Udah lama menduda, Dok. Waduh. Sama PA kata gua mau panjang. Gua lagi ngomong ditarik-tarik. Semenjak dia duda. Pak Ali Jaya. Pak Ali Jaya nih. Iya. Semenjak dia duda anaknya kan 2 nih, Dok, perawan semua. Pak Ali Jaya. Pak Ali Jaya. Sampai sekarang dia nggak mau nikah lagi. Pak Ali Jaya tuh. Pak Ali Jaya nih. Iya. Nih yang gua pikirin. Pak Ali Jaya. Nih Pak Ali botak nih. Pak Ali Jaya botak. Nih yang botak mah pala lu. Kembali Bang Hasan. Iya, iya, itu mah Bang Hasan botak. Iya, mah lu mah botak beneran mengkilap. Ini besan gue. Iya, ayo unjukin di mana botakmu. Nih gua kasih Marlboro. Mari, mari, mari. Botakmu buka. Ah iya itu, anaknya lelaki 1, perempuan 1, Dok. Oh, punya anak 2? Iya, Dok. Semenjak itu dia nggak mau nikah lagi, Dok. Tahu kenapa, Dok? Oh. Nih sekarang untung aja, Dok. Iya, iya. Gua ada teman ngobrol, teman curhat. Tuh tahu curhat, Dok? Cucur di pahat. Deh, keras amat itu cucur di pahat, dipantekin aja tuh. Maksudnya punya teman ngorbol. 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 Karbol kali. Ya. Itu dia, Dok. Iya, iya, iya. Orang India turunan Bombay. Waduh. Nih gua mau panggil kemari doh lah. Panggal, panggal. Panggal nih gangsing. Panggil, panggil. Iya, Gang. Nal. Menal. Ye. Nih sini nih. Acele. Aca mata lu soek. Oh, acele kiamu menal madadel pecak lele pakai jahile. Nah, pakai Ajinomoto sekalian. Bol. मेरे मन की गंगा हर तेरे मन की जमुना क्या ओ, सनम हो लगे नहीं। Error. Pengap sih gua. Udah matiin nama gua lu. Ya ada es dikocok enak gua kayak orang gila. Siapa itu? Terus si Uki Acai. Tukang kentang. Tukang kentang nih, tukang bakso nih. Orang tukang kentang, tukang kentang. Ucapin. Sukriya, Sukriya, Neng Anita, Sukriya. Apaan lu ngucapin apa lu? Tadi Neng Anita ngasih duit sama gua, Sukriya, Sukriya. Tapi Neng Anita nggak bawa si Sukriya. Si Sukriya nggak ngasih, yang ngasih Neng Anita. Iya Sukriya. Tuh. Mere man ki ganga, har tere man ki jamuna ka, boda dabul sanam ho kagene. Mere man ki ganga, har tere man ki jamuna ka, boda dabul sanam ho kagene. Har boda dabul sanam ho kagene. Sukriya, Sukriya. Ada apa lu? Gua mau perkosa Suki. Siapa tadi itu? Ya, tuh. Gila, aku suruh ngisiin teko sama Bang Sanip. Bang Sanip. Mere man ki ganga, har tere man ki jamuna ka, boya dabul sanam ho kagene. Mere man ki ganga, har tere man ki jamuna ka, boya dabul sanam ho kagene. Bang Haji mana tadi ya Bang Haji? Sanam ho kagene. Dari Bang Sanip yang punya. Hah. Makasih Bang Sanip. Gua mah ngeliatin Bapak Hajat. Pak Hajat siapa? Jalannya macet kali. Pak Hajat namanya siapa? Bang kumis-kumis gitu tadi belakangnya ada kumisnya. Iya nama aslinya. I don't know. What? What apa, Bang? Satu what? Perlu at danau kata gua what? Apa itu at danau? I don't know. Saya nggak tahu. Lu jangan ngomong besok gila. I have to let me ayam. Ini pakai lap bakso bersih. Deh, sial nih anak nih. Oh, no way. Wah, bukan no way. Itu anti katobe. Deh. Kita ucapin. Apa manggilnya harus pakai apa ya kalau Bapak Hajatnya? Iya, kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Iya. Sama yang ngasih terima kasih sing beri kesehatan. Amin. Jasmani maupun rohani. Si rohani dikasih sehat badannya. Nah. Iya, kasih sehat badannya. Kali ini mah nggak sehat juga nggak apa-apa. Apanya lu? Ini. Apa itu? Itu. Apaan? Nggak apalah. Nggak tahu lah. Itu lagian lu. Dikasih rezeki yang barokah. Amin. Ya, amin. Dikasih dimudahkan dalam usahanya. Amin. Yang kalau belum ngasih cepet-cepet ngasih, mas saya ditungguin. Ngasih Bu, tahu-tahu besok mau ketiga harinya meninggal nggak apa-apa. No way. No way, no way. Deh, so bahasa India. Mau turunan mana lu? Bombay. Dah, Bombay apaan? Buset, rambutnya pakai sinyal. Kalau nggak pakai ini nggak ada sinyal, nanti susah nyarinya. Atau bukan begitu, buset tuh ntar disangka burung goak tuh. Ay, masih emang burung goak ada gini ya? Atau iya, dia ada di tempat gelap, tertembak orang mati lu. Buset. Gua gara-gara kemarin ke Israel ini. Dah, Israel ke Israel, kapan ke Israel, ke sini aja lu nyasar. Gua tanya kalau nggak dianterin mama tukang itu. Orang bilang kang kabilator. Kang apa dah ini? Kaminggator. Iya. Kaminggator. Kabilator ribet itu. Iya. Atau kenapa lu ke? Gua mah yang masuknya di sono yang ada makam itu di sono. Mana lu? Itu makam Telkom. Iya. Kuburan makam. Iya. Mau jadi membedik lu. Buset potongan. Gua, tanya sini, tanya sini, tanya sini. Nah, tuh boro-boro ke Israel, potongan begini ribet gua ngeliatnya. Mau jadi apa emang lu? Jadi artis gua. Ya, yang begini jadi artis bagaimana? Emangnya gua mau jadi main lenong aja. Kali-kali aja dangdut dademit gua masuk ke sono. Dangdut masuk dademit. Iya, yang di TV Indosair. Nggak ada Indosair, ada di Indo Boboko. Boboko apaan lu? Apa lu Indosair? Yang di TV. Oh, yang ada ikan terbang. Iya. Indosiar, bencong gila. Orang Indosiar, Indosair. Aduh, salah sedikit mah nggak jadi musola, bule. Atau mana ke masjid deketan? Ngapain gua ke masjid? Atau lu ngapain ke musola? Maksud gua nggak jadi. Nggak jadi masalah besok. Nah, itu guys. Masalah besok. Gua takar mati lu. Kalau sama temen mah gua mah kalau ngomongnya sih lu mah kalau ngomong melotot-melotot jadi gua gegep. Atau maning muka gua obeng. What? Ngomong apa ini gua? Heh, Nah. dasar pembantu tolol. Ay, Apanya ini? datang pembantu tolol. Ay, istighfar, istighfar, istighfar. Kan udah istighfar dari tadi. Ay, datang-datang pembantu tolol. Apa salahku dan apa dosaku? Salahmu kenapa kau jadi bencong? Gara-gara lu, gua jadi bencong lu. Gua 7 tahun nih nggak main-main gara-gara lu. Apa hubungannya sama gua? Lu nggak main malah marah sama gua. Lah iya lu yang Kemarin pantatnya sebet. Itu mah bukannya sebet juga, bukannya men, itu mah gua kecolok pagar. Kata gua men. Heh, bukannya pada kerja. Apa yang dikerjain? Lah itu keramik. Gua ngeliat dia ngap. Ngap kenapa? Tarik atau ditarik? Orang juga pakai rok itu di sini. Kenapa kau naik ke sini, ah? Kamu kayak bola bekel ditenang, beluntung kencang. Ini yang Mamang, nanti udah bilangin papi tahu. Atuh Dede, yang benar aja pakaian itu masya Allah. Itu pakai pampersnya kebanyakan kali. Ah, sekarang lagi model nih kayak gini roknya di atas. Tapi itu ada ngatung. Gua ngeliatnya ngap. Tapi Mamang demen kan lihat kayak gini. Apanya yang demen? Ini lihat kayak gini. Dede. Doh. Boleh. Apa? Boleh. Semenjak gua kerja di sini. Boleh. Ngeliat aduh, kalau bukan anak majikan. Boleh. Ngampleh nih, ngampleh. Kamu diapain sayang? Oh, papi. Tadi Waduh, untung dah. Dari papi. Anak saya, kenapa pada teriak-teriak? Sirik dia, Pi, sirik. Gue udah jebeu. Emang bule? Kamu apain anak saya? Aku nggak apa-apain. Ini lagi kompor mie. Bukan kompor mie, no kompor mateng. Lo kalau kompor mie no sama si Nartin. Orang kompromi. Kompor. Bohong, papi bohong. Kamu diapain sayang? Aduh. Sejak kapan kau digini-gini? Gua nyari untung sama tolol. Kalau nggak begitu gua rugi. Mau ke bencong lagi, mau ke bencong lagi. Mana keras kayak ikan sapu-sapu. Bule. Ada lodoh tangan gua. Ini anak saya. Oh, saya sayang sama orang yang manja. Ya, saya sayang sama anak jual kan waktu umurnya juga baru 17, masih kurang. Masih kurang, lebihnya banyak. Tapi iya sayang. Tadi kagak diempok. Papi. Papi tadi Dede diempok-empok tapi dianya dia mana papi? Oh, menang banyak dong. Juga lah. Emang dia kan anak saya. Saya tahu juragan. Selama saya hidup menyendiri, kadang-kadang anak saya suka nemenin saya tidur, Mang. Tapi kalau begitu, tapi juragan pernah bohong kepada saya. Kenapa? Katanya hidup menyendiri. Betul. Tidur sendiri. Pagi-pagi jam 6 kenapa juragan tidur bangunnya berdua? Itu lain lagi, Mang. Lain urusannya. Saya kaget kata saya. Wah, tukang yayasan lewat. Enggak, itu anak saya belum pulang kuliah. Punya anak suruh jadi bos yayasan. Sial. Aduh, bencong potongannya mohak. Emang seharusnya kamu tahu jam kerja. Iya. Hah? Anak saya sekolah tuh pulang jam berapa sebenarnya kamu tahu? Saya tahu, kirain saya tukang yayasan. Kirain yang suka ngumpulin perempuan-perempuan itu. Saya berjanji. Itu guru yang berjanji itu dia tuh. Apabila barang saya nggak lunas, di barang bencong bawa. Tarik-tarik, nggak apa-apa. Biar mulur. Itu anak saya itu ketua loh. Ketua alumni gitu-gitu juga loh. Ya, Bapak Hajat sampai cerita begini lagi. Kaki gua lah lepas. Saya berjanji. Bilang ngelunas bencong gua mati. Sial. Saya ini orang kaya, Mang. Kagak mungkin main-main yayasan seperti itu. Maaf, Juragan. Saya ini banyak membantu masyarakat sebenarnya. Saya percaya sama juragan. Juragan orang kaya. Atau iya? Banyak duit. Jelas saya banyak duit. Ali Jaya orang yang kaya, rumahnya mewah, pintu gerbangnya papan jati, engselnya perak pernek. Iya, nggak penjara kaya-kaya orang kaya. Mobil diisiin oralit nggak mau jalan juga. Deh, tuh. Tukang yayasan. Iya, tukang yayasan dikasih kerupuk. Bukan kerupuk, kancing. Dibawain kancing. Ayo berjanji. Nggak dikasih, mati sama gue. Biar duitnya mah buat gua aja lah. Emang siapa itu, Mang? Anak, waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tom. Ai, anak kesayangan papi. Guru, dia guru sekolah, guru yayasan. Bagaimana sekolahnya, Tom? Alhamdulillah. Alhamdulillah udah lulus. Tuh. Dasar anak orang. Allah Allah ajojing. Ajojing. Allah Allah ajojing. Ngapain tuh si Iqmal? Tetehnya bisa Si aja. Iqmal ngapain si Iqmal tuh? Sini loh. Apaan ini? Jangan kurang ajar kamu. Andar. Udah. Lama. Yelah, orang kaya duit 2.000 perebut. Bos, iya bos, iya. Yelah. Nih, orang kaya. Papi saya haus, Bang. Silakan. Orang kaya mah nggak boleh minum teh jus mencret ya. Nih dari Bos Kohar, Marlboro. Ini duit 2.000, orang kaya mah nggak pernah megang, buat saya aja ya. Ini jangan minum-minum mencret, saya juga haus. Tadi Bos Kohar nyasar. Jadi saya anterin ke samping. Mama mau. Mau. Terima kasih Bos Kohar. Gua lagi minum di tanah sih. Kalau mencret ini papi loh. Papi kena muka entong, papi. Kena muka saya. Ajojing, ajojing. Katanya nggak saya ingat. Kamu udah makan ajojing, ajojing, kita makan ajojing, ah ajojing, ah jojing, ah ajojing, ah jojing, ah ajojing, ah jojing, ah ajojing. Udah oke. Nggak ada coplok yang gua. Ah jojing, ah jojing, ah jojing, ah ajojing, ah jojing. Bule, bule harus kuat iman bule. Imanku kuat. Ya harus kuat dong. Temenku ngamuk tolol. Kenapa? Ntar dulu nih ada orang. Lu diem di belakang. Kalau dia ngamuk lu cekek ya. Lu diem. Iya ini gue juga diem. No, dia ntar sawan kali. Habis takutnya gue tahu. Ngomong apa bencong ketak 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 ketak. Saya numpang nanya, Wak. Oh, dewa. Iya aja iya. Emang tampang lu udah tua. Maaf, Dek. Atuh jangan tua, Dek. Gila tua amat. Segini kayak begini mah jangan disebut tua. Kemangmang. Jangan. Kalau mau mah manggil Uyut. Oh, Uyut. Iya, ntar nyaba ke kuburan saya cekek mati. Ayo. Istighfar. Istighfar nggak ikut anaknya mencret. Astagfirullahalazim. Jauh. Saya manggilnya apa? Mamang aja, Dek. Oh, Mamang. Iya. Begini, Mang. Iya, Dek. Saya mau jenah, Mang. Oh, Dek Bu Jenah. Mu jenah. Lu lagi gua rewel. Lu ambilin air, kasihan orang. Enggak, gua cemburu, takutnya lu nggak apa-apain sama dia. Apa yang cemburu lu? Habis rumahnya lain lagi sih. Hah? Ada siapa? Ada tamu, Neng. Ada. Iya. Ada itu. Tahu belum ditanya. Ada tukang jamu. Neng Jumena, siapa? Jumena. Iya Jumena. Ngomong-ngomong ada apa datang ke rumah Mujenah. Iya Mujenah. Ngomong-ngomong ada apa datang ke majikan saya? Saya mau kerja. Mau kerja? Iya. Bu, salah masuk kali ini mah bukan PT tuh, mobilnya aja mundur nggak maju nggak. Boleh. Saya mau kuli nyuci gitu. Oh, ke situ. Kuli masak, saya mah biarin dapat buat makan juga. Kasihan amat. Jadi belum makan? Belum. Berapa hari? Udah 2 minggu. 2 minggu? Astagfirullahaladzim. Ya Allah. 2 minggu belum makan. Ai. Sama saya udah 2 bulan nggak ketemu nasi. Makanya uduk terus dia mah. Berkat dia mah. Iya. Oh iya begini, Deh Jumena. Masalah kerjaan saya juga nggak tahu. Saya di sini juga sebagai pembantu nih, bencong gila juga pembantu. Nah kalau ini anak majikan saya, namanya si Dede yang suka pakai pampersnya double XXXL. Oh, Dede. Iya. Kalau ngompol dia atas bawah ngiler semua. Mang tolong Mang, Iya. kalau enggak saya mau nyari lagi. Terus Bilangin dulu sama. Ada apa sih berisik-berisik? Juragan ini Den ada tamu. Tuan, ada tamu. saya tuan. Oh, maaf. Oh, ini tuan rumahnya. Ini tuan muda. Saya anaknya. Tuan muda. Iya. Atuh, oi kalau makan lepat atuh bibir busuk dulu. Au, ada remehnya. Lepet ditaruh di sini. Ngaca apa? Oh, banyak no malu gua. Malu juragan. Itu lepet ada di sini. Mamang. Saya yang malu, no ada PKL. Saya nyembuh. Menel, kalau memang ada tamu bilangin dong papi saya. Tuh anak-anak PKLB udah pada hadir semua. Tuh, Iqbal, apa Mal? Iya, makasih buat buat Cici Pani. Iya, dari Cici Pani yang punya kawasan Tangerang Cipondo udah pada nyampe, Mang. Kita ucapin. Terima kasih, Mang. Alhamdulillah. Mamang mau? Enggak lah. Oh enggak? Tapi Ran mau juga. Papi, ada tamu. Ada tamu. Saya tuan. Saya tuan. Kumis ngacung ke langit. Dulu, Papi. Ya Allah, Papi sabar lah, Papi. Kenapa istighfar, Papi? Papi. Kalian hancur lah rendah. Juragan, juragan kenapa juragan? Kenapa begitu melihat wanita juragan langsung pingsan? Mang, Ya. semenjak saya Ya. banyak wanita di jalanan, tapi ini lain dari yang lain, Mang. Apa emang kelihatannya dia seperti apa juragan? Wanita ini ibaratkan emas yang belum terkikis. Bagaimana kalau saya kikisin? Wanita ini bagaikan emas burak yang belum pernah tergosok. Jadi dia kayak minang dari. Oh iya. Udah bencong jangan ikut ngomong gua seduh lu. Orang kayak bidadari ya kayak minan dan dari. Ngomong, Mang. Ditanya, Mang, perempuan itu maunya apa, Mang? Jangan ketawa tolong. Nah, rambutnya panjang jadi kayak Minandari. Lu jangan ngomong bencong gila lah. Gua babet-babetin. Ditanya, Mang, ditanya, Mang. De Jumena. Maaf sekali lagi. Iya, De. De. Mujenah. Iya, De Mujenah. Ini majikan saya yang punya rumah. Tapi saya takut itu tadi ayam tak apa. Dia penyakitnya kadang-kadang begitu. Kalau siang kekelepekan, ntar kalau nggak ada orang dia masuk ke dalam air panas. Mamang, jangan bicara asal aja dong. Bohong, dia terkesima kata lagu mah melihat kecantikan De Jumena begitu. Nah, baru ini ngeliat Iya, kalau kecantikan bencong nggak ada duanya. Hancur. Ini majikan saya. Silakan. Saya tuan Mujenah. Dia pegangin lagi takut jatuh. Mamang jangan keras-keras papi saya. Papi kenapa? Papi, kalau ngadepin wanita itu gak usah grogi, Papi. Nyapain gua? Kenal wanita pingsan. Bagaimana wanitanya 10 mati gua. Udah sini lah. Ayo tanya. Makanya dia nggak jadi dunia juga. Kenapa saya mau ngomong lah saya direjeng-rejeng? Begini Tuan, saya dari kampung. Ngomong-ngomong namanya siapa, Neng? Mujena. Oh, Mujena seindah namanya. Terima kasih Tuan. Ternyata kamu cantik juga ya, Neng. Ada anak, Papi. Sayang, anak-anak papi. Anak papi ada anak, Papi. Nggak boleh bicara gitu. Papi orang kaya. Paling tidak martabat papi dijaga sama anak-anak. Martabak tadi udah ada martabak di belakang. Ayo tanya. Mujena. Ya. Saya mau tanya, maksud dan tujuannya mau apa, Nong? Saya mau kuli, mau kerja gitu, Tuan. Mau kuli? Iya. Kuli nyuci, kuli masak. Saya mah apa aja saya mah mau, Tuan. Memang Mujena sudah punya keluarga? Saya nggak punya keluarga. Nggak punya orang tua? Orang tua saya udah ninggal. Innalillahi. Suami? Suami saya udah mati. Oh. Kamu punya anak? Enggak punya anak. Jadi hidup sebatang kara? Iya, hidup sebatang karang saya, Tuan. Itu siapa sih? Tong. Ya, Papi. Kasih kesempatan Papa Mi bicara ya, Nong ya. Oh, ya silakan, Papi. Begini, Pi. Begini, Pi. Saya mah sebagai anak dari Papi. Kalau Papi bahagia, saya juga bahagia, Pi. Iya. Besok Papi. Saya mau kerja. Mujena. Iya. Kalau kamu bekerja di sini, apa yang kamu kerjakan? Nong, di sini sudah ada pembantu 2. Nanti tangan kamu bisa lecet kalau kamu kerja di sini. Jadi saya nggak diterima, Tuan. Mujena, semenjak pertama kali aku jumpa denganmu. Kok mata aku pingsan lagi, Mas? Kenapa? Saya bicara dengan hati nurani, loh. Dari hati ke hati saya bicara denganmu. Maksudnya apa, Tuan? Tuan ngomong gitu. Kalau seumpamanya kamu berumah tangga, sudikah kiranya kamu menerima diriku? Berumah tangga? Saya tujuannya kan mau kerja, Tuan, mau kuli. Mujena, hidup kamu sendiri sedangkan aku juga menduda sudah terlalu lama, Nong. Duda? Saya ini duda, tidak punya istri. Istrinya kemana, Tuan? Istri saya sudah meninggal. Oh, sama-sama mati ya? Bukannya mati, almarhum. Tuh, dibilang juga apa, jangan suka ngambil duit yayasan. Saya mah orang kaya, nggak mungkin ngambil duit yayasan. Mujena, ya. Sudikah kiranya kalau kamu menerima cintaku padamu, Nong? Gini, Tuan, Mujena kan orang susah, Tuan. Mujena malu kalau jadi istri Tuan. Mujena, ke material beli paku. Ngapain, Papi? Dimasak. Si Iqmal lo brengsek. Udah, beli paku ngapain? Ke material beli paku, pulangnya ke Bengkulu. Iya. Jadi nyasar itu mah. Enggak. Kalau memang Jumena sayang padaku, ayo kita ke penghulu. Mujena, sudah kamu tidak usah malu dengan saya. Takut nyesel, Tuan. Tidak usah kamu pikirkan denganku apa yang kamu inginkan aku berikan, sayang. Ya nggak apa-apa sih kalau Tuan mau sama Mujena. Benarkah kamu mau padaku, benar? Papi nggak boleh gitu, Papi nggak boleh. Belum. Istighfar, Pi. Beli baku dibungkus dengan kain. Kalau belum laku nih mati sama gue lu. Nggak nyambung, Mang. Nggak nyambung lah daripada dia ngerontok duluan. Tenang, orang udah sawan dirontok. Papi. Tidak, Mang. Harga diri Papi seorang laki-laki harus dijaga. Justru itu harga diri Papi selama ini tidak terjaga, Tom. Karena sudah saking gembiranya. Kamu kan tahu sendiri, Papi itu orangnya nggak bertahan hidup menyendiri. Iya, Pi, ya. Iya, Tuan. Kenapa tertawa? Sama-sama mau ke dokter aja kita. Saya terima, Tuan. Kamu terima? Oh no, si Asi mau dikemanain? Yeah. Udah, si Asi jadi bini yang keenam. Juragan. Ya. Kalau memang sama-sama setuju, biar apa namanya biar langgeng terus, langsung kita berangkat ke Ayo, mungkin ye. Ke penghulu. Ayo, ayo. Udah. Selamat tapi ya. Ma, iya selamat ya. Sekarang kan Mama sudah menjadi istri saya. Saya nggak usah panggil nama lagi, manggil Mama ya. Kamu kan sudah menerima diri saya dan juga harus menerima anak-anak saya. Iya. Ma, sekarang kan kamu sudah menjadi istri saya. Tolong pakainya jangan kayak gini. Papi, ya. Anakmu manggil apa? Ya, mau manggil mami boleh, manggil ibu juga boleh. Oh, manggil mami ya? Mami ya. Ya kalau memang itu menurut papi bahagia. Sekarang mah begini saja, ini kan kita sudah pengantin baru. Iya. Ya kita ke sana dulu ya. Ya udah saya mau ini dulu ya. Ke dalam. Kang Bule. Jangan ngintip ya. Dede, ayo ke dalam. Kita udah sampai rumahnya Ali Jaya. Kita ke toko masakan kagak ada. Iya, tutup. Abang udah bawa siap, Mas. Udah bawa siap. Hari ini tutup. Nih, apa nggak perlu lagi nanya ke tetangga, nggak usah. Usah, kita tahu rumahnya. Lagi ulang tahun sih asik kali cuma. Ada kasih kado doang. Assalamualaikum. Dari kemarin gua digonggongin anjing aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siap. Ini yang bunyi anjing keluar monyet. Kata dia mau gua taipakan. Kemarin mau gua lihat ada di RCTI ini. Jadi terkenal gua ada di RCTI. Pas begitu gua lihat mendusin jam 2. Atuh udah habis acaranya itu. Mukanya ditutup, tangannya diikat. Emang gua maling motor. Salah orang. Ada apa Bapau? Permisi, Bu. Siapa ini? Ada tamu. Oh, ada tukang jamu. Ini lain daripada yang lain. Iya. Rambutnya tuh kesilap kuah raksa. Kayak megaloman pire ini. Ada antenanya lagi rambutnya. Oh, maaf Bapak. Iya. Ngomong-ngomong ada perlu apa datang ke rumah majikan saya? Apapun itu. Bentar. Kakinya sakit. Ini bencong gila lama-lama gua setrum. Orang yang ngajak papan dia yang adu-aduan. Apa bentul ini? Ini bukan bentul, ini jinggo. Orang betul dia bentul. Rumahnya Ali Jaya. Betul Pak. Sebagai apa? Oh, saya sebagai pembantu. Pantas keriput. Iya, kalau saya ganteng udah jadi bintang film. Lama ketawanya sampai pagi nggak berhenti-berhenti. Gua gayem. Ya emang gua bayem, gayem. Ada orangnya. Oh, tentu majikan saya ada, Pak. Bapak siapa? Boleh kenal. Oh, silakan. Salam kenal. Oh, siapa namanya? Cristiano Ronaldo. Oh, saya Pele. Kupingnya caplang. Oh, Cristiano Ronaldo kenapa musik begini? Ya. Ya iyalah nggak kalah kertak peot. Ya, iyalah ini anak rem. Bapak siapa namanya? Si Japer anak AIP waktu kecilnya dagang tempe. Iya lembek amat. Dagang tempe. Emang lu kayak triplek. Biar triplek makanya paku papan. Biar triplek tapi kuatan. Oh, apa yang begini? Nggak kalah kertak gua, kempes perut gua. Kasih tahu peran. Bapak sendiri? Bertiga. Mana lagi? Saya pengen kenal. Ada tamu jangan berisik, diperkosa mati lu. Ini siapa? Oh, ini anak majikan saya. Oh, yang kemarin ketemu di Robokor. Iya, dia batunya batu ABC. Kalau batunya yang lainnya jalannya begitu kayak Roma. Iya. Jangan ketawa Jamila lu. Bapak sendiri? Bertiga. Oh, mana lagi, Pak? Kedua mah ceplek. Oh, terus? Yang ketiga Mat Bose. Coba saya pengen kenal. Iya, kalau tukang suling Mat Dodo. Iya. Kalau saya Mat Bule. Nggak nanya gua. Takut nggak tahu. Jangan melotot lu. Udah dari sononya kalau merem ditinggal lari, rewel tamur menjana. Le. Masuk. Nanyain lu, Le. Kata dia kapan ngundang lu kata. Lama tahun dulu. Gak berhenti-berhenti. Mat Ceple. Mat Bule. Sudah. Sudah. Apa lu lihat ini? Jangan. Itu jangan diperkosa, barangnya gedean dia sama lu. Bang, masuk bang. Nah, kalau ini gua agak takut dikit. Ini nggak salah, sisa-sisa bom Israel. Jangankan orang benar, orang gila diperkosa. Bencong mati lu. Diem, jangan timbul. Ketakut gua kalau beginian. Baru nemu orang mukanya kayak begini. Ntar dulu jangan nanya. Campur racun. Kekelepakan. Emang gua tikus got. Campur racun. Lumpang ditanya. Nggak ada lumpang, adanya ada batu. Orang numpang ditanya, wah nggak ada yang benar nih tamu nih. Saha eta? Ya Abri, tak polisi. Ya. Ya ini juga mau diem. Ono ketawa, ketawa, ketawa melulu. Gua cakar lu. Di imah siapa deh? Oh ini di. Aya ge ieu imah saha? Ya ditimpa kok jeung roti monar sih ya. Aing pe bingung. Yo ditimpa jeung roti. Kunaon deh rotina kos kering. Ieu rotina eueuh caian. Ieu ngaranna semuhun leres lamun teu nyuhun moal gagares. Oh, masuk ke bale deh. Masuk ke bale. Yo ini ngomong apa yang nggak ngerti? Asup ke beuteung lain ke bale. Tentu emang aing beurit asup ke bale. Begini Pak, maaf. Keperluan Bapak, Bapak siapa namanya Pak? Oh, dingisi deh, dingisi. Dingisi. Apaan dingisi? Ya ilah. Orang permisi dingisi. Baru datang dari sono soalnya. Oh. What's your name? What mean? What is more? Oh, bapak ini. Hai, Pak. Ha, ya gila gua geblek nih. Pagi nih. Ntar di Aceh nggak diterima kali ini. Begini Ki. Oh ya ilah, aki lagi. Ya nggak, aki nggak apa-apa lah. Ya. Saya datang ke toko yang ada di jembatan 5 perusahaan Bapak Ali Jaya. Ali Jaya. Sudah tutup. Oh iya, maaf Bapak. Karena saya datangnya jam 1 malam. Atuh lagian siapa yang mau buka toko, orang gila. Aduh. Ini kebanyakan makan panjar nih remjadah nih. Atuh datang ke toko jam 1 malam itu bukan mau beli emas, mau ngegarong. Ya jadi begini, maaf Bapak. Ya jadi begitu saya datang ke rumah Tuan Ali Jaya. Ya jadi begini begitu pakaian bini nggak ada yang utuh. Ini gara-gara yayasan bini gua bajunya robek semua. Berapa dek pakai BH-nya nomor 48 ya? 88. Emang apaan mertua gua kalau ngewe. Pak, ya? Bapak Bose, kebetulan memang toko di Jembatan 5 lagi tutup. Karena majikan saya baru saja menikah. Oh, bagus deh. Iya. Tolong dikasih tahu saya pengen ketemu. Kebetulan tahu habis adanya tempe. Iya. Ini lemes amat. Oh, juragan. Ada tamu yang mau ketemu juragan. Ada tamu mau ketemu saya? Iya. Katanya dia dari jauh. Namanya Pak Bose. Oh, Pak Bose. Oh. Oh, salam gacang. Oh, salam peot. Aku pengantin baru memang begitu gacang terus gue. Oh. Kok dia tahu ya? Jangan-jangan ngintip loh. Keplodosan selamat datang nih, selamat gacang. Itu punya saya itu. Ketahuan itu. Lupa. Baru 2 malam lenong main gacang mulu. Enggak, saya takut gacang lah. Permisi Bapak Ali Jaya. Iya, ini ngomong-ngomong siapa ya Anda bertiga? Saya Bose, ini si Geper, ini si Kepling. Oh, saudara Bose bertiga dengan si Gapur dengan Mat Ceplek. Iya. Saya mau berangkat ke Palembang. Ah. Kebetulan saya kehabisan ongkos. Jadi saya mau jual emas sekitar 2 kilo. Sekiranya kalau Ali Jaya menerima emas saya sekitar 2 kilo, apakah ada biaya? Saudara Bose, jangankan 2 kilo emas yang Anda bawa ke rumah saya, 1 kintal pun saya akan terima. Saya orang kaya. Saya sudah bawa emas. Oh, ini contohnya. Saya mau lihat dulu ya. Ada apa? Tahu muka saya di sama apa-apa. Mang tolong panggil anak saya. Sebab anak saya juga nggak sendiri masalah ahli. Sebab kebetulan anak saya kuliahnya ya di bidang ini. Ini anak tuan. Ada apa, Pi? Hah? Anak tuan nih. Ini anak saya. Kok nggak mirip ya kuntet yang ini? Ah, dia bapaknya lain. Dia mah orang Kanekes. Wandi, bapak ini mendapatkan emas. Ada yang mau jual. Terus coba tolong diperiksa ini asli atau palsu, nak? Oh, begitu. Iya. Jangan pakai lama ya. Iya, Pi, ya, Pi. Wah. Sebentar, Pi, ya, tunggu, Pi. Iya. Saudara Bose amatlah senang sekali kalau sampai saudara Bose datang ke tempat saya, apalagi untuk menjual emasnya. Mudah-mudahan emas itu, ada apa, Dek? Bahaya, Pi. Kenapa? Ini pas begitu saya bakar, Hah? ini nggak ada sedikit pun tanda-tanda dari batangan emas, Pi. Oh. Ini palsu, Pi. Saudara Bose, dengan besar hati saya minta maaf, saya pulangkan emas ini, sebab emas ini ternyata palsu. Palsu, Pi. Ali Jaya. Saya bukannya mau jual emas. Saya menguji Ali Jaya uangnya ada apa tidak. Kalau memangnya ada, sekarang saya minta 30 juta, saya mau berangkat ke daerah Palembang. Saudara Bose, kalau memang Anda menginginkan uang saya sebesar 30 juta, kenapa nggak bilang dari saya tadi? Hah? Kalau masalah uang yang 30 juta mungkin saya tidak bisa berikan. Tapi dengan cara kayak begini menipu saya tidak akan berikan uang 30 juta itu. Memang saya mau, bukan menipu lagi. Ali Jaya, lo tahu, gua datang ke rumah cuma spekulasi gua untuk menjual. Tapi gua mau merampok harta benda. Datangnya bapak kemari bukan jual emas, tapi melainkan mau merampok. Lo anak kecil, tidur, jangan ikut campur. Nyari penyakit nih orang. Ini siapa ini? Udah ketahuan tangan orang bat-bit-bat ke sono kemari dia mau nyari makan. Ini lagi yang waras, bukannya bawa kecengin kemari-mari. Lebih baik bapak ini hari tinggalkan rumah saya. Daripada ini hari saya harus lapor ke yang berwajib. Tinggalkan rumah ini, Pak. Sejengkal tanah setapak 1000 gua nggak bakal lompat dari rumah ini. Oh. Kalau belum uang jutaan diberikan kepadaku. Oh, apalagi saya sebagai anaknya. Thank you. Ah, ini lagi. Ini lagi. Ini lagi. Wah, ini lagi ribut, bukan bagi-bagi sembako, jangan sedih dulu. Saya disuruh ke sini. Wah, ini lagi ribut, jangan ke sini-sini takut kejotos. Begitu, Pak. Hidupku menyusuri jalan. Orang buta bang nih. Hei, kek, minggir. Ini lagi berantem, aki kan orang nggak awas. Ke minggir. Lu lagi anak kami. Ke minggir ke. Ada apa bapak? Bapak. Ke, Ini lagi pada berantem ke minggir teka pukul. Apa yang diributin? Justru itu ke ini ada tamu nggak diundang ke. Hei, Bapak yang berantem ini bapak musuhnya. Bukan, justru saya yang mau dirampok. Ke. Kek, gua lagi mau minta uang 30 juta sama saudagar Ali Jaya. Lu jangan ribatin Ki. Nanti keinjak lu mati di sini lu. Oh, bapak minta duit kemari. iya. Emang naro, Pak? Kagak. Kagak naruh enggak. Yang tolol siapa? Enggak tahu saya juga. Begini, Pak. Hah. Ayah mau kuli. Kuli. Kuli apa, Ki? Kuli berantem. Lu jalan aja udah dituntun sama anak lu. Hidupku menyusuri jalan. Orang yang aku makan. Mak, perasaan makin kenceng aja, Bang. Biarin melecah sekali. Ki, Iya, Pak. kalau memang Aki mau kuli berantem sama saya, daripada saya uang 30 juta saya berikan kepada dia, Ya. kalau memang Aki bisa mengusir dia, akan saya berikan Aki 30 juta. 30 juta. 30 juta, Ki. Nong, Iya, Bang. punya duit 30 juta. Kita beli apa, Bang? Kita beli motor memek. Salah Pak, Nmax Pak, Nmax, Nmax. Pak, motor zaman sekarang namanya Nmax. Oh, bukannya Iya, juragan. Iya, Ki. Orangnya perampok itu ada berapa, Sa? 3, Ki. Oh, 3. 3. Bikin kuburan 4. Buat siapa? Itu ada yang kayak cengcorang siapa itu? Pak, saya mah bukan musuh. Oh. Saya mah ini apa? Pembantu dia, Pak. Bang. Lu berani Ki sama gua? Lu berani? Iya, Pak. Gua nih preman paling buas nih bertiga. Oh. Lu jalan aja udah dituntun makan disuapin pakai mau ngelawan gua lu. Untung saya batu, mungkin saya kelem. Iya, batu mau ngelem. Yang tolol dia. Untung saya kapas, mungkin saya kambang. Iya, memang kapasnya kambang. Yang botak dia. Ngomong ini Pak, Aki ini mah udah sanggup. Saya jalan udah 8 hari nggak ketemu perak-perak acan. Terus maksud Bapak mau bela ini nih mau kuli, Pak. Waduh, pantasan nyuruh bikin kuburan 4. Dia musuh belum ditonjok gua duluan. Oh, aing kayak nyaho ieu. No. Cek nih gua nih. Ini kayak penyanyi pop. Yang malam minggu pukul 7. Gomblo. Yang mana orangnya, yang mana juragan? Ya, ngadu. Kalau lu mau belain ini juragan Ali Jaya. Ayah. Gua si bose gua kenain nama. Ngadu. Oke, ngadu sampai. Duh, anaknya melotot aja. Atuh belum ngadu udah berorotan. Iya, kumaha aing ieu? Malam minggu. Iya. Aduh, ngadu ya pepegangan baik aing sia. Kentengan atuh ake. Ya ilah ribet. Mana orangnya mana? Nih, anaknya nggak kedip. Biarin, ayo. Aki-aki untung banyak ini. Oh, toh begitu mah gua yang buta rejana. Bisaan nih. Di matanya nggak kedip. Itu apa lembek? Itu salah Ki, itu adik saya Ki. Kenapa busa ditaruh di situ? Wow. Aduh, itu siapa lembek? Itu anak majikan saya. Oh, iya, mana dia musuhnya? Nih, gua di sini. Mana? Kumaha aing Aing bingung malam minggu. Oh, malam minggu. Lu kumpulin tenaga lu. Ayo. Ayo. Ini siapa ini? Sini. Hei, sini. Kapukul lu. Nih gua ngomong sama lo. Nih gua si Bose anak Yanti Piatu bergulu di bulan mulut tanggal 1. Oh. Di depan si Bose lu jangan geruta-gerutu, gua leher temparin leher. Di pisang batu. Oh. Mau dilemparin? Iya. Nih, gua sabar. Iya. Anak Cengkareng. Bajunya hitam, kainnya hitam, celananya lereng. Dipukul di atas, dilemparin nyangkut di reng. Di reng. Dikit lagi tuan rumah nganterin nasi goreng. Bawangnya mau udah bau. Gua ngeliatin dia, dipegangin aja, pakai seribet gua mau ngomong. Iya. Atau lu gede amat itu. Tahu betus enggak itu? Gua takut betus. Biarin anak ini yang mati mah. Anteng aja. Iya, lu kenapa diam aja? Pantes baunya lain. Wah, anak gua itu, Wak. Ini caranya begini, kita keburu ribet. Kita hasil ini kita ditangkap lagi sama nanti. Udah menang Ki, udah menang Ki. Udah pulang Ki, udah sabar, sabar. Ajian. Aduh, aing. Ki, ya. Saya banyak berterima kasih sama Aki. Terima kasih juga. Ternyata Aki bisa mengalahkan 3 orang itu, Ki. Ya. Tepat janji saya kepada Aki, apabila Aki bisa menjatuhkan yang 3 orang akan saya berikan uang 30 juta. Saya nagih dan. Tapi Ki, ya. Masalah keuangan sekarang bukan saya lagi yang pegang, Ki. Oh, keuangan itu ada di tangan istri saya. Nanti Aki tunggu saja di pojokan, nanti saya panggil istri saya ya, Ki. Ya saya mah nggak apa-apa, yang penting mah dibayar. Iya, saya kasih, Ki. Tenang, Ki. Ya. Istirahat dulu, minum dulu, capek minum. Mamang Bule. Makan ya, makan mau. Kenapa? Ini bapak makan. Saya panggil istri saya dulu. Mamang, tolong kasih air, kasihan. Mungkin beliau haus. Tungguin di sini ya. Ma, ya. Mama. Iya. Di luar ada tamu, tolong kasih uang 30 juta ya. 30 juta? Iya, saya papa sudah janji sama dia. Iya, jangan khawatir, tapi saya lihat dulu ya. Siapa tamunya? Kasih uang 30 juta banyak amat. Emang gampang tuh uang. Ibu. Ibu? Siapa ibu? Anak ibu? Enggak, gua nggak punya anak. Anak gua udah mati. Lu bukan anak gua, sana. Ibu kenapa ngelupain Nong, Bu? udah lupa sama kita, Bang. Jenah, lu ada di sini, no? Jeng, Bang sabar. Kapan nyampe, Bang? Ayo pulang, ono yang nagih yayasan banyak. Enggak mau. Hidup susah melulu sama abang. Udah berapa tahun? 40 tahun saya berumah tangga sama abang. Bosen. Tapi di rumah banyak yang nagih, Nong. Pulang yuk. Banyak yang nagih, ya adepin, bayar utang. Ini anak kita, si Barkah. Mana dia besok ada yang lamar. Tuh. Kan abang bapaknya, ya urusin sama abang. Ini lu ada di sini kulit, ah. Saya nyonya di mari. Ini udah rumah saya. Yang tadi dibelain itu suami saya. Oh, yang tadi? Ya. Ay, kalau gitu mah tadi gua nggak belain. Kenapa, Bang? Biar dimatiin sekalian. Udah lu pulang, lu kan masih istri gua. Ayo pulang. Enggak mau. Abang kan udah saya tinggal kawin. Ya abang kawin lagi sana. Pendomba-domba orang. Oh, anak ya anak. Oh, di paraban kayak kukuring. Vanessa, bawa pulang bapak lu tuh. Bu, jauh-jauh dari kampung buat nyusulin ibu. Tuh. Gua capek berumah tangga sama bapak lu, susah melulu, merarat bantet, bosen. Tapi ona rumah, mana rumah kecil kau rumah tanah merah lagi. Ya bangun abang sih, nggak lincah cari uang. Coba kalau lincah cari uang, saya nggak bakal kawin sama orang. Ini Nong, makanya begini kalau orang kelibet sama utang udah lupa sama daratan. Bu Jenah, lu jadi nggak mau pulang? Nggak. Baik, kalau lu nggak mau pulang, gua ongkosin ke 60. Kagak ada uang. Saya udah senang di mari. Ini anak lu bagi berapa ke buat pakai makan di warteg? Uangnya udah saya taruh ke bank, nggak ada uang. Banknya bank apa? Bank Amsir? Bank ibu. Oh, jadi nggak dibagi sekali, Nong? Kagak ada. Coba lu yang ngomong kali lu sama tetesannya. Bu, si Barka buat nyusu, Bu. Vanessa, lu kan udah gadis, lu kerja cari uang. Di pabrik bolham banyak yang nerima. Kalau nang kerja bakal sama Babe siapa yang ngurusin? Ya ajak itu orok sono. Udah malu mulutnya rada lemes emang. Boleh jadi. Yang ngajarin kan abang juga. Saya nggak bisa ngomong jadi bisa ngomong. Jadi lu tega sama anak. Kalau ini kan anak lu. Ya tega nggak tega. Kalau gua sama laki anggap aja orang lain, tapi ini anak lu Mujena. Ayo kita pulang. Nggak mau. Baik, kalau begitu kutunggu nanti di pintu surga. Emang kalau masuk surga, kalau enggak dibakar ukurannya dah. Ayo, baik, Nong. Ya ilah, enggak. Udah jangan lama-lama. 30 enggak ada. Kagak ada. Ih, malu kejam amat. Pakai beli es di jalan enggak ada. Enggak ada uang. 2000 dah. Kagak ada. Ku nanti dirimu di pintu surga. Sebenarnya mas saya kasihan, bohongan dia. Suruh cari uang nggak dapet. Ya udah, enak saya hidup jadi orang kaya. Kapan lagi? Buat apa ngituin orang susah? Gua kesel begini lu taunya. Punya anak mampus sekali. Nggak nongol-nongol itu si Jumena. Orang mah main ke orang tua bawa apa ke bawa apa. Udah 4 bulan nggak bawa apa datang. Dok, lu udah kenal sama gua, Dok? Siapa ya? Gua Mas Aman, Dok, lagi kesel. Siapa? Gua Mas Aman. Oh, abang Mas Aman. Dia abang. Mak. Perempuan? Perempuan gua. Kenapa? Bingung gua, Dok. Bingungnya? Punya anak 4. 4? Iya. Emak punya anak 4? 4. Bapaknya berapa? 6. Jablay kali ini. Kesel gua, Dok. Kesel kenapa? Aduh ya punya anak 4. Kerja kagak apa kagak pada anak. Jadi bingung gua, Dok. Atuh emak, atuh kerja. Ya gua baru tua, gua baru kerja, Dok. Iya. Kamu nyuci juga susah gua. Jadi sekarang nggak kerja? Nggak kerja, Dok. Ih, Kesel. Saya mah kalau bilang sama saya dari kemarin-kemarin mah ada mah kerjaan. Ada, Dok, kerjaan. Iya. Aduh bilang nggak bukan kemarin. Kerjanya enteng lagi, Mak. Kerja apa, Dok? Kerjanya? Iya. Keluar-keluarin barang doang. Keluar barang? Dia enteng cuma, Dok. Ih, keluar barang doang. Keluar-keluarin barang. Iya di pabrik, Dok. Ih, orang keluarin barang doang. Iya, Pak. Barang-barang besi. Bukan. Barang apa? Kalau ada bos, emak keluarin barang. Siapa itu anak? Hah? Siapa itu? Dia. Ngomong nggak mau. Hei, mari, mari, mari. Mari. Dikasih mau atau terima kasih, Mak. Ya terima kasih, namanya siapa lu, woi? Hei. Samin, Samin. Si Samin. Woi, kemari gua tanya. Tuh. Sakit. Aduh, nggak apa-apa, janda malah. Enakan janda punya laki mah ribet. Bener. Apa punya laki asal mau nonton lenong, naik dulu. Udah loyo gua. Emak punya anak 4? 4 dong. Ini anak keberapa ini? Bukan. Bukan ya? Terima kasih yang ngasih rokok ya. Iya. Nih yang pertama anak gua dong cakep. Yang pertama? Oh namanya si Desi. Waduh. Oh penyanyi organ. Si Desi? Iya. Laki perempuan? Perempuan gua cakep penyanyi dangdut loh. Waduh. 3 kali nyanyi lagunya keong racun lu. Banyak saweran kali. Anak tolol tuh. Ay, si Kemarin Desi. kemarin nyanyi dong. Iya iya. Di lapangan orang penuh semua. Oh, pengen nonton dia nyanyi ya. Gas meledak tolol. Di daerah ikut lari. Aduh. Tuh yang pertama. Yang pertama. Yang kedua. Yang kedua. Si Rintik. Oh, laki perempuan. Perempuan stres dok. Aduh. Dia cok kondangan dong nggak makan kue dok. Makannya apa? Nyolongin bangku. Ye. Tuh yang kedua. Yang kedua. Yang ketiga. Yang ketiga. Si Lilis. Lilis? Iya. Oh anak emak tuh. Anak gua. Iya, yang kurus. Di gede tuh. Oh. Tuh yang si Jumana anak gua juga bontot tuh. Oh. Punya mantu gua si Sabar. Sabar. Iya tuh si Sabar kan. Sabarnya anak kopicis. Ih, bukan, ini mah mantu gua. Mayo, anak Mayo ya. Mayo mana lu? Situ-situ tolong. Iya. Tuh si Sabar. Iya. Kan ini kan mertuanya. Iya, mertuanya gua mantu si Sabar. Oh. Kan mertuanya mantu si Sabar. Bener ya? Iya. Si Sabar mertuanya gua. Bener ya. Iya. Nih, Dok. Sabar mertua emak. Iya, si Sabar mertua emak. Tadi. Nih, Dok, dengerin. Kan nih mertuanya gua. Si Sabar. Si Sabar. Nah. Mantunya siapa ya? Mantunya emak. Mertua. Si Dodo nyari begini. Nih, kan si Sabar kan mertuanya gua. Nih. Mantunya siapa? Bingung ya, Pak. Iya, aduh ya bagaimana dong? Nih kan nih, lu ngeliatin muka gua melulu lu. Bukan. Nih kan si Sabar kan mertuanya gua. Iya. Mantunya si Sabar. Nah. Bener ya? Iya. Gua manggil anak lu lah. Makanya ngeliatin emak juga ini mulut mah kuncup amat. Emang gua bohol bebek gua. Gua manggil si Rintik lah. Manggil siapa? Si Rintik udah pulang belum? Pangkal dah. Ini pangkalnya gangsing. Biasanya ada udah pulang kayak begini. Ya, ini memain kali emak. Memain kali. Belanja do, dia belanja bekal TV, sesobok apa? Bekal TV. Ya sesobok yang kecil. Sesobok. Ya bekal TV. Bekal TV bukan sesobok. Tapi siapa do? Tombong. Gua panggil lah si Rintik, di mana nih anak? Main kali emak. Iya udah pulang atau belum? Dicariin buat apa? Aduh lu ngomong beli apa-apa dia. Iya, atus yang. Udah panggil aja sama lu dulu. Iya. Wait. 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 Udah dalam amat wait. Mana tuh anak tolol jasa lagi. Baik. Mampus kan ya dah. Orang tua ngecobrak aja gimana nih anak pulang belum apa belum. Aduh, babi Sulaimaran liwat. Mirip emang. Gua ada emang tuh nana. Iya. Stop. Nenek-nenek diterajang ke lebak. Mak. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak. Oh. Mak. Oh. Saya pulang, Mak. Saya siapa ya? Anak Siapa sih? Anak sendiri nggak tahu. Mama udah tua, matanya udah rabun. Anak emak Cirintik. Oh, si Rontok. Cirintik, Mak. Rintik? Iya. Dari mana? Saya? Iya. Habis dari sana. Sono mana? Pasar. Pasar? Iya. Ngapain? Habis belanja, Mak. Ih, Mak juga habis belanja ke pasar tadi. Ngapain? Beli sayuran. Terus? Beli bayam, kangkung, cesim, tapi Mak nggak beli kol. Nggak beli apaan? Kol. Itu mulut Mak kayak pantat bebek. Ewir bacotnya. Mak, mau apa? Saya mah nyariin emak. Nyariin kemana? Di Indomaret. Ih, nyariin mama jangan di Indomaret. Apa? Di pangkalan beca. Hei! Emang emak tinggal beca? Udah jangan ngomong malu tolol. Ih, sama yang bekas laki saya dulu. Siapa lakinya? Laki saya? Iya. Tukang beca. Bang, sekarang mah laki saya udah mati, Bang. Wah, mau goceng pulang lo. Lah, kan emak mama saya. Oh iya. Dia lakinya yang dulu si Uta. Si Uta mah orang peloncok. Itu mah bekas laki saya. Oh. Woi, lu ini mah yang kedua laki saya, cuman udah mati, Bang. Wah, pulang ribut dah, pulang ribut di mana? Nih ngomong-ngomong turunin dulu, Bang. Bikin bego aja nih. Jorok ya? Gua. Emang kalau udah tua jorok? Mana gua? Iya, tuh malu orang saya marah. Kalau itu bagaimana, gua? Masa orang kentut ngolet? Lama amat kentutnya. Kebanyakan makan ubi kali ini. Kempes ke perut gua dah. Nih lu dari mana? Saya, Mak. Iya. Sebenarnya mah saya bingung. Banyak yang nanyain emak. Mereng. Ini anak emak si Rintik. Iya. Di udah gede ya? Aduh gede dong. Udah, Bang. Udah ada jodohnya? Iya. Udah kawin, cuman kata saya bilang saya udah kawin. Iya, ini punya laki, masih udah punya laki. Ini lakinya kemana? Mati, Bang. Innalillahi. Weh, jodoh ada. Lu jodohin aja, jodohin. Jodohnya sama siapa? Tukang gong tuh. Tukang gong. Ini tongkatnya gede tolong. Belibet. Mak, kita mau dijodohin, Mak. Cariin, Mak. Kalau ada jodohnya kah mending aja emak juga kuda enak. Ngagetin lagi tuh orang. Emak enak, nggak ngebeca. Nggak ngebeca. Ngueng. Apa itu kayak kuda? Aduh. Wah, jadi bercerai besok pagi-pagi. Emang udah bercerai gua kuda. Eh? Eh? Udah bercanda orang mah. Wait. Wait, laki bini bercanda orang mah. Iya. Gua udah kangen sama laki gua. Innalillahi. Innalillahi rajungan. Innalillahi rajungan. Laki gua gara-gara tahun baru bakar jagung kebakar mati laki gua. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bukan ajar, ada. Itu mendingan mati lah hidup percuma. Sekarang mah laki gua yang kedua dagang tahu, tahu lenong. Parah. Udah. Nih gua mau ngomongin laki gua sih. Oh, lakinya mati dah. Woi, gua mau ngomongin laki gua kenapa lu tampak? Ih, nenek-nenek bego kali. Enak orang bego makan warteg nggak bayar. Nyendok. Orang gara-gara ngomongin laki-laki saya yang kedua. Sekarang dagang laki tahunya tahu lenong. Tuh, bisa-bisa aja namanya tahu lenong. Udah habisnya 100. Aduh dia pakai lu ini. Apa? Aduh. Bara-bara, kayak untungnya kayak bagaimana, modalnya kayak bagaimana. Gua mengegebek ikan aja tahun baru. Anak emak lata ya? Iya. Latanya begitu lagi. Emang kuda ada apanya? Ada kontolnya. Ye. Ntar gua cekek. Anak ngelongcong. Wah, gara-gara yang di dalam. Cium, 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 cium. Bu Toge mulutnya sial. Nggak ada. Ada laki gua mau marah. Laki gua marah. Cium, cium, cium. Aduh. Aduh. Enak. Woi, sakit semua beneran sial. Wah. Malu, Bang. Jadi bercerai kayaknya nih. Iya, bercerai. Boro-boro. Jadi janda ya gua susah. Gua susah, Ki. Kontol makan. Cabak, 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 cabak. Cabak, cabak. Cabak, cabak, cabak. Aduh. Tete yang dipegang lembek ya? Belum bangun, tolol. Udah bangun menyari dah. Mak ada yang ngober-ngober kita tuh. Siapa? Tuh si Desi kali. Si Desi kali. Oh. Itu HP-nya udah diangkat. Coba. Ini. Ya. Nenek-nenek enteng amat badannya. Makannya apa? Oke. Makannya kuda. Aduh gede amat. Kerupuk kayak nggak ketelan. Besok ke Pakung keluar ya kuda kali. Cium, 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 cium. Cium, cium. Oke. Wangi mulut. Nenek-nenek dicium udah kempot. Giginya habis ya? Ah, kayak bawa olah ayam. Kayak bawa olah ayam. Udah malu mau bapak aja tuh lah. Ini ngomonginnya begitu aja, udah kontol. Weh masuk YouTube sial. Kontol-kontol. Emak yang ngomong duluanan begitu. Gua nggak punya laki. Bonceng pulang lu. Sebodoh amat. Pajak nih kandang nabak nih ya. Ya emang gua kebo. Si Desi ngeber. Mana? Kita tungguin Desi yuk. Iya. Setan kapling keluar. Ma bukan, Mak. Hah? Kuda lumping. Setan tolol. Itu yang barongsai itu yang joget aja begitu. Ngodong-ngodong kali lu. Tolong. Serem jasa. Dari terima di sononya pulang lagi kali. Bodo amat nggak gua tanya. Makan kiong kali, Mak. Ada apa, Oma? Nyebutnya Oma. Dari mana, Nong? Dari mana, cakep? Pengen kayak gerak mampus nih. Ini anak. Biasa. Wede ngomongnya madu biasa. Dari mana, Nong? Dadap. Dari dadap, Dok. Ngapain, Nong? Hah? Ngapain dari dadap? Biasa. Ngejual tete. Siapa tete dijual? Tadi dapet sama orang Ambon. Ya terus? 50.000 tete diisep. Bakal babangusan lu ngebayarin yayasan. Tabok lu. Emang mama yayasan, Mak? Udah ngomong lah. Mak. Ah. Tete dinyut wa busah mah ya. Emang? Tahu lah, dibayar gocap. Apa busah begitu bagaimana lu? Kalau lemes apa yang bisa jalan saya, Mak? Lu tete yang bisa jalan. Mana lagi? Saya bingung, Mak. Kenapa, Nung? Tete diisep nggak kotor-kotoran udah 3 bulan, Mak. Ini potongan apa nih anak? Iya, tuh potongan apa anak sendiri jangan ngatain. Sial lo. Jadah lo mati kagak mau lo. Babi lo. Dua raka lo mau gua lo. Kebalik. Kebalik. Sih? Hah? Kenyang tuh tidur ini ngeleker gue liatin. Oh, tuh bobo. Gua mah demen cerita begini. Dari sore mau gua loyo. Ma mulut mah kincup. Leler bacotnya. Lah, lu udah sama kincup. Nih sekarang gua mah di sini, gua mikirin pada lu, ah? Iya anak udah gede dipikirin atau lepas aja mak biar kenyang. Nih gua mikirin pan ada lu si Jumana. Enggak, kalau datang-datang kemari. Emang kemana dia? Pan di bawah lakinya. Ya, abang kayak begituan. Siapa namanya si Amsir atau siapa itu? Ya, Sabar. Yo si Sabar. Amsir. Emang nggak jodohin anak sama yang begitu? Ya emang gua tahu tadi yang apa-apa sih. Katanya orang kaya, motor lain. Sampai sekarang nikah masih punya utang. Ada apa ini manggil-manggil kita aja? Nih, katanya lu kemarin nyanyi organ. Hah? Nyanyi organ, gua coba nggak dengerin. Sama kalau nyanyi anak kecil pada sakit, Mak. Bagaimana urusannya? Lu nyanyi pada sakit. Coba gua dengerin dah. Rapi. Iya, tuh rapi. Ih, burung bangau. Kedengeran aja. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Lu mau nyanyi apa mau sedekah? Udah mau sedekah, udah mau doa, mau udah mudah-mudahan. Udah nyanyi. Ayo. Nyanyinya apa, Teteh? Nyanyi dangdut. Dangdut? Iya. Oh, yang biduan pada joget? Iya. Oh, iya benar. Nyanyi janda pirang. Hah? Kuda di mana? Kuda di mana? Nyanyi begitu. Bukan kuda di mana, Mak? Janda mana? Gua mah kuda, ketemunya kuda. Naik sepeda, lampunya mati. Obat. Sabar, Kawin sama janda, kawin sama janda, lakinya mati. Terus? Ayo, Teteh. Nyanyi, tabuk. Oke, genangin, oke. Udah lupa gua. Udah jangan pakai kendang gua. Dehem melulu lagi menjaga. Sayur asem beras sembako, panjang asem pengen ngerokok. Emang belum dikirimin rokok, Mak? Udah tadi. Nih kiriman mah sampai kagak dibagi-bagi. Haram jadah pada disumputin melulu. Lewer bacot. Cenderung kayak nungguin. Masing-masing, Teteh. Rezeki nggak ditolak. Malah lemes malam ini. Emang mikirin apa lu lemes? Hah? Kan lu udah bekal yayasan udah ada. Kapan lu? Ya di mana? Bukan kemarin. Nih, sekarang minta lagu dah ke Bang Dodok. Mak, Atau main yang dekat tuh. emang ini si Desi anak emak, Anak saya, Dek. Anak emak sama sama dari kecil. Anak kesayangan emak. Iya. Atuh mak sama anak mak kudu sayang, Kudu sayang, dikasih makan yang enak, yang enak, dikasih makan sama daging yang enak. yang enak. Empanin mak kasih racun yang banyak mak. Iya, atau mati gua, tolol. Sial, kata gua bener. Main yang deket minta lagu, Bakal mak. apa gua punya anak sial? Hidup jadi anak disuruhnya nih. Iya, Mau gua bagaimana lu kalau nggak ada, kalau nggak diseserin uang nggak keluar lu? Sasar, Mak. Hah? Sasar. ngomong aja udah nyaprak diseser. Diseser, diseser bukan gua. Lu sana mana minta lagu Lu lu. nyuruh gua lu anak. Lu nyuruh gua lu. Ayo, ayo. Atau orang tua ribut melulu. Bagaimana? Ribut di sedatar. Tete gua lagi nyori pegang-pegang. No, kasih dodo no. Bikin males saya nih. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mat. Aduh. Bini lu masih anak. Udah bini kecil begitu kalau di depan ketemu anak kecil. Minta lagu dong. Hah? Minta lagu. Minta lagu. Iya. Tuh ambil. Bang, minta lagu bang. Ah, ambil. Minta lagu kali jodoh semeter berapa duit? Berapa duit semeter? Semeter 100.000. 100.000. Iya, jangan yang mahal-mahal. Iya, mendingan yang setengah meter aja. Oh iya dah setengah meter. 200.000. Di mahalan setengah meter. Udah mendingan semeter aja 50. Ya, Hah? kali jodoh. Bisa nyanyinya? Pinter nenek-nenek, nenek-nenek keblek mau nyanyi nih. Oh. Nyanyi no. Geblek-geblek nggak ada goblok nggak keluar lu. Iya, ini yang nyanyi siapa? Nih nenek nyanyi no, jangan melotot aja. Gua malu diliatin lu. Ya, malah gua sebel lu. Bisa nyanyinya? Muka kayak meng ini. Tuh, waduh dikasih buat nyanyi. Berduit tuh mah tuh. Cobaan yayasannya 300 kurang, banyak amat kurang. Jual panci, piring. Piring blengeri dijual bakal bayar yayasan. Yayasan nggak beli beca satu doang kayak Udah jangan ngomong. Ya beca udah pada keropok lakunya berduit. Tua-tua ngambil yayasan melulu. Lewer bacot. Aduh mereka itu nggak kebikin apa-apa tolol. Aduh lu emang dari rumah sakit duit dari mana yayasan? Kan gua lu sakit berapa? Infusannya apa? 8 infusan. Bersyukur aja. Air habis berapa tuh air infusan habis 8 drum. Emang saya kabau. Mesti ada ibu sampai 8 drum. Nih kalau begini yang mati nih bungkus palanya ya nih, jangan kakak kaki-kakinya setengah meter ya dong beliin kain putih. Pinggir, pendam di pinggir biar kelindas mobil kuburannya. Teteh masih bersyukur ada yayasan atau teteh nggak kawin jadi kawin. Mana? Sekarang nggak impas-impas ngambil 4 juta setahun. Udah jangan ngomel aja dulu. Iya jangan ngomel aja tuh si Desi minum tuh. Oh, biar tetehnya susunya banyak. Ya, ada yang ngajarin. Desi, RTT pengen banyak mau nginum sabun. RTT banyak kakak, gua kelepekan parang. Itu apa namanya itu? Awam. Yang megang teteh. Jangan, lu mah habis sekali nyot. Nyanyi, saya menyanyi dah. Nyebur. Nyanyi? Ya. Nih, minuman nih, Roya nih, tuh. Lagu apa? Kali jodoh. Kali jodoh. Iya. Kali jodoh. Nyanyi bisa Bakal nggak? Pak Hajat. Nyanyi begini. Ma jangan bapak bilang sama Pak Hajat, saya simpenan Pak Hajat mah. Ada bininya noh. Hah? Ada bininya. Iya udah berisik, bininya tahu saya dicakarin lagi sama bininya. Dan dicakarin seduh apa kalian? Mas saya mau dikontrakin, Mak. Di mana, Nyong? Di kantor polisi. Maling ayam tolol. Maling ayam. Iya. Mak, Ya. kalau si Desi anak emak nyanyi, Iya. anak kecil pada sakit pada sawah. Sakit. Ayam-ayam pada mati semua. Nyanyi, Mak. Nih, nyanyinya. Iya. Ai, keramat apa hajat Oh, di what? kali angking. Oh, Gampangnya, what? gampangnya. Dang dung ding dang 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 dang. Oh. Iya, ada Kalau mau nyanyi pakai gampang. Gampang. Gampangnya bagaimana begitu? Dang dung ding dang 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 percet. Habis Percetnya. menyanyi itu. Iya. Oh. Suling tiup. Bisa, bisa. Bisa. Bisa, gampang. Ini buta mata lo. Kita dikatain buta, Bang. Aduh lihat. Diam aja dikatain buta kali buta beneran lo. Gua tabok lu. Kalau saya buta bagaimana? Tungtun melaki lo. Rajin orang mah. Siang ngebeca, sore dagang air. Ya dapatnya ke orang susah, Teteh. Ya, gusuran pindah kemana lo? Lewer maksudnya. Ai, papan rapet Pak Hajat, saya rapetin. Dong dang ding dang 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 dang. Gampang emang mulut lu Dodo. Lah kan Mak yang ngajarinnya begitu. Itu mulutnya tuh gampangnya, dang dong ding dang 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 dang. Oh begitu. Iya, coba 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 bisa nggak? Coba, coba, coba pukul. Tuh, ya bener begitu. Suling. Pakai suling ini enggak? Pakai. Oh ini Iya, pakai semua. satu-satu. Iya. Iya dah. Ai, Oh, keramat apa Pak Hajat di kali angking. Hanya. Ih, taksi umum. Ah, iya si Pano. Ini kok ni mah. Hanya ni meu je lah. Ayah tokong ah. Ah, Hanya. kayak orang mau dimasukin ke peti. Ya udah nyanyi. Bagaimana nyanyinya? Nggak ada. Tadi katanya satu-satu. Engkau gua mati begitu mah. Yang benar, Bang. Yang enak. Oh yang enak. Bareng. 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 Orang. Iya dah. Ai, keramat apa orang kapling di kali angking. Nyanyi. Katanya bareng. Ih, nongkrong di situ dua tumpuk malah. Yang enak. Kocak, kocak. Gigo, gigo. Kenapa nyanyinya, Teteh? Anti nyanyi sialan nenek-nenek geblek. Ikutin aja sampai jam 5 gua mau kerjain. Ini kagak sanggup. Pokoknya mah sampai jam 4, jam 5 pokoknya. Jadah kok. Ngelenong kalau malam duitnya habis terus. Teteh apa, Teteh? Gara-gara nenek-nenek nih. Ai, 1 2 si kuda rari. Bener, enakannya, enakannya nyanyi mau beca mah ya. Oh tuh pugu. Lagu 1 2 3 nih. Bawa coba. Ada tuh lenong. Beli tahu lenong. Hobat. Biarin gua kantor deh dikit-dikit. 300 ya itu. Apa? 300 numpuknya banyak amat. Kalau besok beli tahu lenong. Ai, 1 2 pahajab Cikudarari. Gampang dicari. Tidak sama Bang Wawan punya seorang. Ya kalau ketupat saya, ya tanam pahaja. Sayang sayang pajahan. Kalau pahaja lompat, saya yang pegang. Ini sih. Ai, warung bingung mak, Ya. Modalnya habis. Aduh, nanya apa lu? Warung kalau udah bingung modalnya habis mak. Lilis? Lilis mana? Udah si Lilis datang, kita ke rumah aja tuh. Ya. Bangun tidur kali mana? Iya, tidur melulu ini mana? Kambing. Oh, gede aja nak nih. Kan sama emak ditetein mulu jadi gede. Oh iya, dari nete sih dia mah. Netenya udah bertak, bertak tuh nete. Bukannya lu nete sama emak, emak nete sama anak. Siapa itu, Mak? Anak. Oh, yang mau dikawinin sama si Asin ini. Iya, ini dia. Si Asin kodok belentung. Kalau begitu mah kita ya, kita ada tamu rumahnya tuh. Tamu, Mak. Iya. Iya, ini benar. Belum juga nanya. Salam. Belum. Waalaikumsalam. Iya. Waduh, baru sampai mas apa lo, Nong? Oh, Baba. Bang. Iya. Vanessa? Ini. Iya. Nih, lu mantu. Ada apa? Si Mujena nggak kemari teh. Nih, tuh. Aduh, aing kesalahan deui bae aing. Mak, ah? Ayah mau nanya. Iya. Mujena nggak kemari. Dia udah berapa bulan nggak kemari? Nggak kemari. Emang kemana tuh? Kan di rumah lu, mantu. Iya, Mak. Iya. Saya ribut juga kagak, rumah tangga udah tahunan. Nah. Tapi ya akhir-akhir ini saya ditinggal sama Mujena. Masalahnya apa lu? Apa? Masalahnya, Mak, kalau pagi Rebo kumpul, Kemis kumpul, digerebek, Mak, sama temen-temennya. Emang? Jadi dia lari dari rumah. Atuh cariin, mantu. Saya udah ke kota, udah kemana, tapi dia nggak ada, Mak. Nggak ada? Iya. Aduh, kemari juga nggak ada, gua ngarep-ngarep, mantu. Teteh, ini mah begini. Ada apa? Anak saya kan ini yang satu masih bayi. Iya. Saya nitip di sini ya, Teh. Mak. Ya, nitip. Iya, sebab saya nggak bisa ngerawat. Aduh, lu mau kemana? Saya mau ke kota bawa diri saya sendiri, Mak. Aduh, di sini mantu makan nggak makan tuh nyampur lah. Saya nggak enak, Teteh. Jangan lah, jangan kemana-mana, Bang. Kita rumah kecil begumpel ilok segala siapa nih namanya? Lili. Ah, enggak, saya takut ketindian dia. Aduh, lain sama mantu. Ya, Neng ya, ke sono Mama Kolot ikut ya. Baba mau, ah? Baba mau kemana, Bang? Baba mau ke kota sejalan-jalannya. Emang Baba bisa? Bisa, Nong. Mata Mama masih rada lihat. Iya. Mak. Iya, mantu. Imanat anak saya. Iya, mantu dah. Saya imanat kalau pahit darahnya. Iya. Tolong cariin saya di Cibening. Cibening jauh amat Cibening. Iya, kecamatan Cibutak. Kabupaten Kopi Pahit. Itu mah ngupek di kopi aja tuh, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah, biarin Bapak. Mama. Mama jangan tinggalin Nung, Ma. Udah, Vanessa. Mama. Jalan ke kota begitu sampai seminggu. Mama. Sama baba. Vanessa. Ini Ya, gua mau nanya, emang kemana emak lu? Mak. Iya. Ibu. Iya, udah mak udah ibu. Itu mah juga. Ibu lu. Ibu Nong. Iya. Pergi dari rumah. Ya ngapain? Pergi salah apa? Utangnya banyak, Mak. Aduh. Yayasan. Tuh, makanya lu jangan ngambil yayasan nih. Ini lagi ditangkap polisi nih. Apa tuh gua menyimpas terus? Terus nggak bisa bayarnya, Mak. Terus? Pergi ke kota. Udah dicariin belum sama lu? Ketemu kemarin, Mak. Itu ketemu itu. Tapi nggak mau ngakuin Nong. Ay. Kawin lagi sama orang kaya, Mak. Itu siapa? Ay, itu anak. Mak, sana. Lu tahu nggak rumahnya? Tahu. Kalau tahu dia susul ya. Ayo, Mak. Ayo dah. Ayo. Tunjukin ya. Ay, anak kurang ajar bener. Ngede aku anak sekalakinya. Gua tunggu mana seru. Pukul gobang, pukul piano. Pukul gambang, pukul Suara. Mana orangnya? Ya bang, bener ya. Bukan martabak. Di muka kayak martabak lebar jasa. Bener namanya rumahnya? Iya, Mak. Jadi gua assalamualaikum, ada no orangnya? Belnya kali, Mak. Mana belnya? Iya. Mana belnya? Ini. Ih, Ih, mobil, Mak. Ini ketok aja lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya ada tamu. Nggak nanya. Salah kali. Utara, mana sarangnya? Lagi, Mak, lagi, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Siapa? nanya you mana? Bodo amat. Di bodo amat. Ini orang siapa namanya? Orang nih. Apa? Aduh, rumahnya dikunci, tolol. Saya ada tamu, Dek, Pak. Berisik. Saya. Oh, ini orangnya. Oh, ini pembantunya. Oh, bujangnya. Permisi, bujang. Orang? Bukan setan. Ono? Ini Mamadi. Saya pembantu. Siapa, Mak? Saya Manya Jumena. Manya Jumena? Iya. Udah mulut-mulut gua lah. Oh, ini Manya majikan saya. Iya. Tapi dia ngomong nggak punya emak, nggak punya suami. Wah, yang bener. Iya. Siapa namanya kau? Siapa kau? Situ. Saya. Iya. Kenalan. Siapa namanya, Mak? Mas Saman. Kenalin. Siapa? Saman. Ini sama ya benduk tolong. Mas Saman? Iya. Kenal sama Uta? Tetangga gua tolong. Jadi ini Mahnya benar? Iya. Lah ini siapa yang kayak burung ngontak? Ini anak saya pembarep. Beranak dia si diseser bebokong saya. Ini asli anaknya? Iya. Ikut tuan anaknya mamanya? Aduh beranak duluanan dia terus saya. Aduh siapa emaknya? Mak. Iya. Saya kesini cuman sebagai pembantu. Oh iya. Masalah itu saya tidak tahu menahu. Iya, kena kemarin ini anak cucu saya ke rumah. Iya. Si Vanessa. Nah, kalau ini saya kenal si Vanessa. Ini cucu saya. Oh, cucu emak. Iya. Ono yang balonnya kecil. Ini anak saya juga itu bukannya balon, tete. Oh, tete. Keren saya balon lilis lincus. Iya, benar. Bu, ini ada orang. Udah, Mamang ke dalam aja. Bu Jena. Tolong seduh air, Mang. Ya, silakan. Seduh air. Bu Jena. Ini anak lu nih, emak nih. Mbok lu nih. Saya mah udah nggak punya emak. Ai ai. Yang bener lu. Masa emak saya jelek begini? Udah tua gua gimana ini anak lu nete. Nih, empok lu inget kan? Enggak punya empok. Ih, mata lu melek, Bu Jena melek, mata lu melek. Nenek-nenek. Apa? Ngaku-ngaku saya anaknya, nenek-nenek udah gila nih. Weh, gua masih awas, anak sendiri masih inget. Iya. Ai ai, Durasman lu. Duraka. Oh iya, Duraka lu. Durasman. Udah ikut mulut-mulut. Udah jangan ngomel aja, pulang sana. Ini anak lu pengen nete, pengen SGM dah apa? Tetein sama emak. Ah, bagaimana nenek gua tua? Lah itu tete di bawah. Ini bukannya tete, sosis ini mah. Ini saudara kamu. Ini saudara. Mana? Sejarah membleh begitu. Lu bener? Nggak mau ngaku ke anak lu ke emak? Nggak, saya mah nggak punya emak, nggak punya saudara, udah mati. Aih, Bu Jena, ngomongnya sembarangan lu. Banyak orang kalau bukan anak sendiri mengede aku nong. Nih emak nih dari kampung, jalan kaki sendal habis berapaan gua mau sendal. Saya nggak mau hidup susah melulu, Mas. Saya di sini senang hidupnya. Senang juga anak lu melatak, laki lu melatak. Hah? Malu, nong. Nggak mau, Bu Jena mau di mari aja. Bener-bener lu? Nggak. Udah nggak mau main, nong. Kita tinggal. Awas lu. Hah? Pulang ke rumah. Apa? Nggak takut? Rasain lu. Jumena? Mujena. Iya, Mujena. Saya nggak manggil mamah lagi, sekarang Mujena. Sebodoh amat, nggak dipanggil mama juga. Ada apa emang? Tidak kusangka, tidak kuduga. Di balik kecantikan wajahmu yang begitu kukagumi, ternyata tersimpan tercela. Kau tidak setia. Kau istri yang durhaka. Ngapain aku setia sama kamu? Kamu aja nggak setia sama aku. Air mata di depan, di belakang. Oh, baru sekarang ngomong kayak gitu ya. Itu orang tua kamu aja, anak kamu aja, suamimu tidak kamu akui. Bagaimana dengan orang tuaku? Suka-suka aku, mau ngaku mau enggak. Mujinah. Pintu terbuka lebar, jalanan luas, sebelah mata lu jangan injak, sebelah kaki lu jangan lihat. Lu buka pakaian yang pernah gua belikan. Oh, ceritanya Mujinah diusir. Iya. Nggak ketakutan, masih laku, masih banyak orang kaya. Oh. Nggak sudi lagi di sini, emang bener udah nggak betah. Pakaian gua. Dasar perempuan, dasar kagak tahu diuntung. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat, pimpinan selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka. Tuh, nyamuk. Takut ampun.